ta mas dushi si e mansa ta trahá na man, si e sous ta un reseta outéntiko i si e pizza tin e toppings di mas fresco. I si bo por come e pizza riba e beach mas bunita di Aruba? Mmm. Nobo nobo na Surfside Beach Bar. Pizza traha den forno di palo pa solamente dies dollar. Pa disfruta ban di lamá, pa lunch of dinner. Bai na surfsidearuba dot com. E-Post, e servicio di online shopping miho cu tin na Aruba. Cu E-Post, happiness comes in packages. Laga mi splica bo dicon. Cu E-Post, bo lo tin bo adres na Miami. G-Shop y bo carga lo yega te aki. Bo por treke, treke y paga tur cos online. Tur esaki, saki, hayando bo fun miles. Consolida, spaar y e prijs ta hopi bon. Delivery ta gratis y servicio ta campeon. Tower, bon tardi, Fast Express. Fast Express, Beatrix, go ahead. Fast Express, we're about two five miles northwest of the field, we have the field in sight. We would like to request a low approach followed by a full stop landing. Fast Express, proceed as requested, QNH 1013, ATIS Bravo. 1013, we have Bravo and we'll proceed as requested, thank you. Fast Express, on behalf of Beatrix Tower, congratulations. Cargo flight. Taxi via Foxtrot, contact apron 1216 and welcome to Aruba. Tres, tres, kuater, awor nos ta bai saka e Multi-X. I a sali X dos. Introduciendo e wega nobo di Lucky Tres. Hungando e cu Multi-X, bo por multiplica bo premio te cu cinco biaha. Hunga Lucky 3 y agrega Multi-X na bo ticket. Multiplica bo premio y gana mas cu Multi-X. Bishita bo revendedor of Lotto Online. Cumpra bo Lucky 3, agrega Multi-X y multiplica bo premio. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando. Bo ta trahando bo cas y bo ke proteha bo inversion y materialnan di construccion? Bo a cuminsa bo negoshi y bo mester di un lugar temporario pa warda bo inventario? Bo a bende of huur bo cas y bo no sa na unda pa warda bo pertenencianan mas? Pa tur proyecto caminda bo mester warda bo mercancia, ATCO t'ey pa yuda bo. Nos tin container na 20 of 40 pia. Warda bo materialnan cerca nos of nos ta trece e container pa bo. ATCO Container Rentals. Distinguí bo hardin di bo kas, bo ofisina òf negoshi ku tur loke Ultimate Landscaping NV. situá den Nijhoffstraat 12 San Nicolas tin pa bo. Eskohé entre e pòchi di mata, e vitamina, e gordura òf kualkier mata di bo eskohensia i asina harmonisá bo ambiente. For di shetor di mainta nan ta habrí te ku seis or di atardi, di djaluna te ku djasabra i djadomingo di nuebor di mainta te ku diesosor di mèrdia. Ultimate Landscaping NV. E lugá di mata na San Nicolas. Aki bo ta haya mucho mas. Bo data kaba trobe? Ai no. P'esei mi ta ku Digicel. Semper mi tin data ku Digicel. Ku Digi Digi. Digicel. Hunto mas mihó. Mi ta Digicel. Paga p'e plan di 25 florin. Data. Sin fin, shete dia ta sende. Sus! Koito Película! P'esei mi ta ku Digicel. Semper mi tin data ku Digicel. Ku Digi Digi. Digicel. Punto mas mihó. Mi ta Digicel. Bo data kaba trobe? CMMA Nos ta informá, eduká, asistí. CMMA Trafikashon di hende no ta permití. Nos tin pa skucha, ma nos tin pa aktua. Informashon lo wòrdu balorá. Huntu nos lo kooperá. Pon Aruba sigur i protehá. No to human trafficking. No a la trata de personas. Zeg nee tegen mensenhandel. No na trafikashon di hende. Por yama of WhatsApp na 597 5223 pa kualkier informashon valioso. Coördinatiecentrum Mensenhandel en Mensensmokkel Aruba. Pa mas informashon bishita nos Facebook page CMMA Aruba. Bo ta pensando pa busca un hipoteca? Cu un bon amigo, tur cos ta sali miho. Aplica pa bo hipoteca na CMB. Nos ta brinda bo tur e guia, siguransa y confiansa y ricibi un miho solucion hipotecario. Subi riba iamigo.com, chat cu nos of pasa libremente na cualkier di nos branchnan pa mas informacion. Aplica awo pa un hipoteca na bo midi, hunto cu tur informacion y sosten necesario. Ban combersa y laga nos duna bo un man pa logra bo metanan rapido y sigur. Checo ainda cura ta frustia. Si bo tin un cura di hero, aluminio galvanized y e ta tur mahos, pela, pela perde colo, blikia y frustia, WNG Power Coating and Sandblasting fix esaki asap. Yama 594 4383 Haci bo cita pa nan por bin inspecciona e situacion pa asina nan restaura y haci e reparacion necesario den maximo dos dia di trabou. Tur cos ta keda cla y nan ta lag'e manera nobo pa bo y cu garantia. WNG Power Coating and Sandblasting. Yama nan awor aki mes, 594 4383. Por fin un solucion duradero. WNG Power Coating and Sandblasting Aruba. Masha danki. Multiplica bo ganashi, multiplica. Multiplica bo ganashi cu Multi-X. E wega adicional nobo di Lotto! Multi-X ta duna bo e oportunidad pa multiplica bo ganashi te cu 5 biaha. Cumpra bo Lucky 3, kies 3 cifra di 0 te cu 9, mas e suma cu bo lo bet, agrega bo Multi-X cu bo compra di Lucky 3 y cla bo ta! Gana cu Lucky 3 y multiplica bo ganashi double, triple, Te cu 5 biaha! Match Lucky 3 y si un bala FP sali, e ora bo ta gana 500 florin y bo ta den wega atrobe. Mas chens pa gana y multiplica bo ganashi cu Lucky 3 y Multi X. Multiplica bo ganashi cu Multi X. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Ey Yave, ba tende caba di e bingo di Do It cu bo ta scan? Scan bingo na Do It, ta ke coi? Ay no, ban serio si, swa. Bo ta full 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 off e noticia. Awo, awo bo por cumpr'e na Do It, hunga bingo sin wak e wega mes! Ay stop Yave, ta con esey por? Seh swa, full moderno, on on y e cuenta di gana tur djadomingo boshi di premio pa dies florin so so cu yi coma. He e, e ta baha bon! Ban check awo mes, miho bo loga ami mes stuur Yave. Awor Abo mes ta slow! Caribbean Bingo obtenibel awo na Customer Service di Super Do It Center. Doritos cu Taco Bell a team up Polaga! Union ta haci nos grandi y e ta satisface nos taste buds di di mas. Experiencia e dimension nobo di sabor. Doritos hunto cu Taco Bell ta presenta Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yena cu shredded chicken of beef, sour cream, nacho cheese y Doritos. Ay ay ay! Check bo combo of bo box awe mes y experiencia e union perfecto. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz y Oranjestad. Taco Bell, live mas. Cumpra paga direct, paga direct for di bo app. Pay, pay, pay dot away. Ey, ey, pay dot away. Ey, pay dot away. Paga direct for di bo app. Scan y paga sin contact. Direct, cumpra y paga cu bo celular via app. Cumpra cuminda, paña, cumpra carchi, paga recibo cu e app ta facil. Cumpra paga direct, paga direct for di bo app. E manera mas facil pa shop y paga. Pay dot away, pay dot away. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Hmm, dushi awe, oh? Well, Wendy's tin nan churro fries nobo nobo pa un tempo limita. I'm feeling sweet, sweet. I'm feeling churro fries. I'm feeling sweet, sweet. Wendy's su churro fries. Bo sa bo di un. Drop it, drop it. Den bo frosty. Drop it, drop it. Dushi asina. Drop it, drop it. Nobo nobo Wendy's churro fries. Busca bo Wendy's churro fries awor, pa un tempo limita. Wendy's, different inside and out. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un subby. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach Alhambra, Paradera, Dakota, Santa Cruz, Curacabay y e tienda di mas nobo, Ponton. Pasa check nan out awe mes. Subway, make it what you want. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Llena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan di man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email gratis. Aruba un feliz merdia, un bon bini den un otro noticiero di Enfoke a traves di Radio Boguia 88.9 FM y tambe a traves di Radio Boguia 88.9, Facebook page di 24 ora y tambe a traves di YouTube di 24 ora. Nos ta desea bo un feliz merdia, spero dia habri nèchi pa bo y cu tur cos cana nèchi tambe durante e resto di dia. Un bon apetit si bo ta bay come, bon probecho si bo a come caba. Mi kier a bisa bo mesora cu e restaurantnan tey awe, e restaurantnan ta cla y nos kier a, mi mester link di Foki. Y tambe nos cuminsa na bisa bo cu djadomingo awo, ya bo sa, cuminsa busca bo ticket pa e Bingo Aruba, Bingo Aruba, djadomingo! Si! E weganan tey, e weganan di bingo tey pa djadumingo awo y si bo mester bingo Aruba e bal e ora ey yama nan pa nan deliver pa bo seis nuebe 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 dieskuater seis nuebe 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 diesseis esey ta dos numbernan ku bo por yama y djadumingo ya bo sa bingo Aruba djadumingo tur hende ta na kas ta hunga bingo Anto ku Bingo Aruba kaminda of Escudero ta kanta e bola un pa un, ya. Nan tin asta weganan ku hopi plaka asta di biaha 20 mil eldo den e ultimo wega progresivo. Fenderloon Laundry tambe ta warda bo Aruba. Fenderloon Laundry ta laba bo paña lag'e limpi limpi. Esei ta na Curaca bai patras di Keke Department Store nan ta warda riba bo awor aki. Yega, yega, yega na Fenderloon Laundry nos ta laba bo paña pa bo. Si bo no ke keda nos mester lab'e pa bo. Bo ta bin busk'e bek limpi limpi doblá nechi. I tambe, si bo no por yega, nos ta bin busk'é. Sinku seis sinku, kuarenta trinta i shete, sinku seis sinku, kuater seru tres shete, i nos ta bin buska e pañanan kaminda ku abo ta. Ya bo sa. Ok? E tambe kushina di tuku. Kushina di tuku, tambe ta eshonan, kushina di tuku. E ta warda riba bo awor aki pa bo saboreá nan kuminda. Sí, awe, awe, awe kushina di tuku shonan. Kushina di tuku tin pa bo awe ham hòrná ku fried rice. Ham hòrná ku fried rice, ham hòrná ku fried rice, sòpi di mondongo, sòpi di mondongo, ayakita, garlic shrimp, ya bo sa, awe tin ham hòrná ku fried rice, aya na kushina di tuku, sòpi mondongo, ayakita, garlic shrimp, bakalau, steak a la plancha, pork chop, yama nan awo na kushina di tuku na sinku seis ocho, ocho sinku seis seis, sinku seis ocho, ocho sinku seis seis. I si bo ke un catering tambe, nan ta prepara bo catering pa bo. Manera dianan aki ta bai tin fiesta, ta bai tin komementu na trabou, bo mes sa. Anto bo mester un bon catering, awel yama kushina di Tuku, nan ta prepar'é pa bo. Sinku seis ocho ocho sinku seis seis. E Aruba tambe mi kier akorda bo ariba Roadside Cafe. Ya bo sa ku mañan tambe tin happy hour aya na Roadside Cafe. Yega cuatro dja tardi, bo bucket di cerbes bon friu ta warda bo, bo cheese ballsnan sabroso, bo croquetnan di calco. Awel, mane tur hende gusta, Roadside Cafe, bo cerbes, bo snack cheese balls y bo croquet di calco. Roadside Cafe na Linear Park ta warda bo. Y Sha Wilson Moore, bo ke ten bo glas di auto, un ta problema. Nos ta tente glas di bo auto. Esey ta na Sha Wilson Moore, anto glas preto preto. Di pafó bo n'ta mira nada, ni sol lo n'ta drenta. Anto di paden bo ta mira tur cos. Y nos ta ten tambe glas di oficina y hasta e parti frosted tambe nos ta regel. Shete tres shete, tres nuebe tres nuebe. Shete tres shete, tres nuebe tres nuebe, t'e number di telefon. Redfish! Ariba Sasaki ta warda bo awo. Number di telefon dos ocho sero seis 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 seis. Esei ta e number di telefon di Redfish. Bin kome e piská na e kantidat ku bo kier. Bo ta bisa nan nami un liber di piská, dos liber di piská, depende kuantu hende boso ta, kuantu hamber bo tin i nan ta prepar'é pa bo ariba bo mesa aya na Redfish. Aroneis Food Express ta metei. Aroneis Food Express ta warda bo aya den Li Feng Supermarket den Kaya Betico. Pa menos ku dies florin bo tayo di kuminda Aruba. Bo tayo di kuminda pa menos ku dies florin ta warda riba bo. Esei ta na Aroneis Food Express. Tambe mi kier a bisa bo ku Wendy's tin su salada, su baked potato, su galiña i su sandwich tambe awor aki. Esei ta na Wendy's ku su drive-thru i restaurant habri. The Grand Fish Seafood Restaurant The Grand Fish Seafood Restaurant ta habrí awor aki. Nan ta habrí aya na Coral Plaza, number di telefon dos ochenta diesinku diesinku i bo por yega awe djaweps dal bo sòpi di dia i bo por kis entre sweet and sour chicken òf tambe piská pasá den panermeel. Piská pasá den panermeel. Esei ta aya na The Grand Fish Seafood Restaurant ku tin un menu tambe di kuminda di lamá. E tambe Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba ta warda bo. Kowloon Restaurant ta warda bo ora aki. Anto yega bin saborea bo kuminda na Kowloon, bo fried rice, bo steak a la parrilla, bo nasi goreng special. Tur e kuminda sabrosonan aki ta warda bo aya na Kowloon Restaurant. Anto ora bo ta papia di kome fresco y saludabel, awel eat fresh eat healthy. Esei ta Subway. Subway ku ta warda bo awor aki tur kaminda rònt di nos isla. Unda ku bo pensa ku bo ta pará, bo por kana yega Subway pasobra nan ta tur kaminda rònt di nos isla. Tambe mi kier a bisa bo ku awor aki ora bo ta kome bo tin ku bebe algu anto bo Coca-Cola mester tei. Ate aki? Bo Coca-Cola mester tei asta ora bo ta traha. I refresconan tropical. E serbes Chill, serbes Magic Mango i Malta Balashi tei pa bo. Asina ta. Busk'é i ora bo ta kome, saboriá bo Coca-Cola. Café Marilí, kuminda krioyo, kumindanan rubiano. Café Marilí, e ta keda nèt pa nòrt di e retondo di Ponton sinku ocho tres uno ocho ocho nuebe, bai kome bo kuminda krioyo. Marina Pirata, awe ta habrí pa dinner, bin sinta saboriá bo piská. Bo filèt di piská ku poko kalkó riba dje den un oyster sauce, esei ta e bomba ruman. Esei ta un tremendo plato ku nan tin, bai purb'é, bo ta wak kon bo ta gust'é. Anto ke si, ah? E ta hasi milagro nan. Kiko? Mas ku milagro ku e ta hasi. Tene aki, anto nan tin tambe e piki siboyo, no? Ami ta e mihó piki siboyo ku ami saboriá na Aruba. Bo ta coge hasta riba e pan cu garlic cu nan ta pone, bo ta dale coi. E coi ta tremendo. Bay purbe. Aya na Marina Pirata. Awe tardi bay saborie. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Anto awe mi kier a bisa bo cu e loto di dia ta para na 56,000 florin y cu dos florin bo por gane. Tambe e mini mega plus pa mañan ta para na un miyon florin. Un miyon cu shete florin bo por gane facil. Y corda tambe riba e jackpot di loto cinco cu ta creciendo. E ta creciendo, e ta para na 190,000 florin. 190,000 florin. Y corda riba lucky 3, caminda cu ta gana placa facil cu tres numero di 0 te cu 9 y bo por gana 5 shen florin y mas bo bet mas bo ta gana. Marichi Prenten ta warda bo, Marichi Prenten ta warda ariba bo, si, Marichi Prenten ta warda ariba bo, asina ta, bin pa nos prent bo shirtnan pa bo y no solamente prent bo shirt, nos ta tambe E borda ariba shirt y pechi. Esey ta na Marichi Prenten, 586-8989. Cas di imprenta di shirt na Aruba ta Marichi Prenten. Y cas di mi chepa. Bo mester un lugar pa pa bo grandi haya un hogar pa un cu un bon cuido. Awel, no no ta problema pasobra aki ora bo ta bay keda na cas di mi chepa cu un cuido special, mi kier a bisa bo cu bo ta haya un tremendo cuido. Wak solamente e entrada di e cas aki. Wak con nan ta ricibi bo. A, E kama, e kamber, nechi i tambe bo ta haya bo kuminda, pero no kuminda manera sierto kasnan di nos grandi ta duna, manera soseishi ku aros. No, aki bo ta haya bo kuminda ku proteina, kuminda krioyo. Esei ta e kushina ku nan ta prepara e kuminda aya na kas di mi chepa, un kas pa kuido di nos grandi, un kuminda balansá i ku kalidat i ku tambe Hopi proteina pa e grandi ku ta bin keda i tambe nan ta duna bo e fruta. Tur esaki ta parti di e preis ku bo ta paga na kas di mi chepa. Kiko mas bo ke? Yama nan awe 731 3366, esei ta e number di telefon. Las Palmas Restaurant ta keda den Hotel Victoria, pabou di Pump Station di Playa aki na final di Kaya Grandi. Anto awor aki nan tin un special diesinco florin, anto bo por sinta come awor aki dushi asina aki. For di shet tor caba bo ta haya bo empaná, bo webo perico, bo ta haya bo cuminda, bo desayuno estilo colombiano cu hopi hende ta gusta, bo desayuno paisa. E desayuno americano, e arepa cu chicharron, of carni cu of chorizo cu chorizo, pastechi, croquet, empaná, panini, yega, e bandeja paisa, e menu plato fuerte, e crespi, chicharron crespi, lengua den salsa, sobre barrica, guisada, tur esaki, lomito de cerdo, pa diesinco eldo, anto ora bo yega einan bo ta wak con bon representa E restaurant ta. Bo por sinta come agradabel, un tremendo servicio. Awel, esey ta na Las Palmas, net pabou den mesun edificio di Hotel Victoria. Bo ta yega, e porta soso ta habri y bo ta drenta. Y pabou di pump station aki den Caya Grandi. Aruba laga nos arranca sali. Mi kier avisa bo tambe cu na Campeon, nan Campeon no tin pan dushi, el a caba. No tin drigi dek, el a caba. Pero loke si bo por haya awe ta e e e e pisca cora. Pa bo hasa na bo kas i e mochi di Brazí. Ke men bai buska bo mochi di Brazí kòrtá nechi bunita pa bo asina aki, fresko fresko, e mochi di Brazí kòrtá nechi, bai awor na Kampion bai buska bo mochi di Brazí i bo piská kòrá di plato, skamá kaba, habrí si mondongo pa bo yega kas i hasa. E bot a drenta! Mainta, ate aki el a yega, ata nan piskadónan krioyo a yega ku piská fresko pa Aruba. E mochi di Brazil ta warda bo i e piská kòrá di plato tambe ta warda bo. Yega awo na Kampion Self Service i bo ta haya e piská nèchi sin e kiskamá habrí, e rondo kòrá di plato i tambe e mochi di Brazil. Aruba laga nos ranka sali pasobra, Pascal, kon nos ta kumsa be? Ta bo ta bo ta manda, bo mesa? No, no, no. Bo a tuma libre ayera. Bo bai entiero ma komo de, no? Bo familiar. Pero dor ku bo yega, bo kere ta bo mes a kai den graf. Kasi. Kasi. Pero awe tin un situashon na Hulanda ku ta preokupante. Hulanda ta riba bou awe. Den ultimo 24 oranan tin un total di 16.364, 16364, 16.364 kaso nobo di infekshon di coronavirus einan na Hulanda. Riba un dia. Esaki ta e kantidat rèkòrt di infekshon den un solo dia despues di e pandemia. E kantidat di 16.364 kaso ta nèt 3.688 kaso mas kompará ku ayera. Ta bien serka ku tin kasi 1.700 pashènt interná ku covid 19 den hospitalnan na Hulanda. E último rèkòrt tabata di desèmber 2020 ora ku tabatin 12.927 kaso den un solo dia. Pues di 12.927 ban bini 13.000, e rèkòrt nobo di awe ta 16.364 kaso den un dia. Ta antisipá ku mañan djabièrna durante un konferensia di prensa di gobièrnu di Hulanda probablemente lo anunsiá medidanan nobo. Na Hulanda mes ta papiando di lockdown, lockdown-achtige maatregelen. Aplikabel den e siguiente dianan pa baha e kasonan drástikamente pa evitá ku tur hende lo mester keda será den kas durante dianan di fiesta, esta Pasko i Aña Nobo. Esaki nos a trese padilanti, oyente. Tin anchi berka Aruba, danki Dios nos por menshoná ku na Aruba e situashon ta bayendo basta mas mihó. Ayera mi wak nan Ta kon yama e crisis team? Ayera mi ta mira ku ta dies di novèmber, ayera ta tin 14 kaso nobo. Nos tin 150 kaso aktivo na Aruba, un sinku sero, 150, i tin 11 persona den ICU i na un na Aruba, dies na Colombia. Ke men esei a baha drástikamente. Si nos por bisa algo tin 172 caso di fallecimiento. Mi ta sinti cu na Aruba nos tene basta bou di control den momentonan aki, pero na Hulanda e ta un situacion serio. Mi ta mira cu na Hulanda tambe den un otro informacion cu ta saliendo un rato pasa den den AD nan ta bisa cu verpleegkundigen slaan alarm in brandbrief aan kabinet, grens van wat we kunnen is bereikt. Ke men e verpleegkundigen en verzorgenden kunnen de hoge instroom van coronapatiënten niet meer aan. Het ziekteverzuim is tijdens de pandemie ruim twee keer zo hoog geworden. Daardoor krijgen patiënten niet altijd meer de zorg die ze nodig hebben. Beroepsvereniging VNVN vraagt het kabinet in een brandbrief dringend om harde maatregelen. De rek is eruit. Esaki ta e situacion pues na Hulanda. Nos ta buscando contacto cu Godfried Adam. E ta tiki, ta tin un quebrante di salud e mes algun siman pasa. Tin un par di dia sin tene di dje pa nos wak si nos por combersa cu ne y e duna nos claro poco informacion di kico ta e situacion, con ta bayendo. Kon ta bayendo nan na madre patria na Hulanda pues un situacion fastioso, un situacion di preocupacion y claro pa nos hendenan tambe, nos rubianonan, nos hobennan studiando na Hulanda, esnan cu ta bibando, trahando, ta un situacion di seriedad y pa cual nos ta spera cu pronto nos por of cu Hulanda por tuma e accionnan necesario, nos no sa tampoco kico ta, nos no ta experto, claro e tin presion awor na Hulanda pa tuma medida y Speed a mi ta sinti ta mescos cu Aruba, bo tin dos grupo no, bo tin esunnan mas grandi, esunnan mas adulto mayor cu ta cla pa tuma medida anytime, pasobra nan ta gusta keda cas y bo tin e esunnan un tiki mas hoben, e salidonan, e paranderonan cu bibia ta pensa cu nan no kier pa gobierno manda riba nan of pa determina Kon nan ta mobilisá nan nan libertat. Pero esaki nan ta e kousantenan dje koki na Hulanda, no? I aki bo ta mira un ehèmpel ora ki ta pasa na Hulanda. Tin hende ta bringando pa konsierto, pa tur kos. Wak, ami ta kontra bosnan, no? No kere, no? Ami no ta kontra bosnan. Bo ke hasi konsierto, kos, Dal bai, koma den tur hende, pero esaki ta e konsekuensia. E konsekuensia ta bin su tras. Esaki ta. Na Hulanda esaki ta ehèmpel. I por ta bo, i por ta bo bisa manera, ya, no si ku siña biba kuné, pero e problema no ta ora ku ta abo. Ta ora bia casa ta bo infecta bo bo mama, bo welo. Y tambe no solamente abo mi ke men nos como pais, ban papia di Hulanda un rato, ban papia di Aruba, problema ta ora mundo cera pa bo. Por tanto nos no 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 lo mai, ban habri bek, ban ban organisa concierto, ban haci fiesta, ban haci ban biba di nobo, esun cu tine tine, esun tin cu cuida nan mes, e ta facil pa papia. Te ora cu American Airlines bisa bo si kico nos ta bula pa Aruba. Of JetBlue bisa boso kiko nos ta baha baha e beurnan of nos a stop di bula pa Aruba. Pasobra Aruba no ta sigur mas. E ora bo ta baha problema. Awo Hulanda ta e tin su mes economia, no ta depende di turismo manera nos ta depende di turismo. Pero ora cu Alemania, Belgica tur hende bisa awo ki Hulanda ta un di e paisnan mas cayente den Europa pa loke ta covid. Y ora bo ta bin haya cu contrario na Aruba, na Hulanda, na Europa nan ta duna otro multa ora bo no cumpli. Anto e ta bai afecta Hulanda su presupuesto. Anto e bo ta mira ke kos ta bira serio. Es un dado momento nos tin ku comprende e coronavirus ki a bin pa keda. Y ke el a bin pa hasi bon? No. El a bin pa causa problema so. Problema economico, problema di salud, problema cu cu laboral, pasobra trahadornan ta traha mas, esnan den cuido ta trahando incansablemente. Awor ki ta un tiki rustig na Aruba, pero bo por imagina bo na Hulanda con e nursenan, con e dokternan ta trahando awor ki around the clock, loke nos tambe a pasa den un dado momento aki na Aruba, ke men nos no ke yega einan bek. Pa nos no yega einan, nos tin ku kuida nos kurpa i nos tin ku siña biba kuné. Covid no ta bin siña biba ku nos, anos tin ku siña biba kuné. I esei ta un di e realidatnan ku awoki a presentá. E ta un situashon fastioso, pero Esa ta e situacion na Hulanda. Mi ke probecha e menciona algo spit ayer, manera bo a bisa mi ta na entiero di mi omo, e unico ruman homber di mi mama, nan ta ocho ruman, shete ruman muhe, un ruman homber, e mi omo Moan ayer nos a tuma despedida di dje y mi tin ku bisa bo ku hopi di hendenan ke bin pa condolencia ta hopi hende ta scucha bo y ta mira bo tur merdia, dus nan a pidi mi por fabor si mi por manda un saludo pa señora Manuela Kelly. E ta un fiel, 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 fiel oyente y siguidor tur merdie cu su casá tambe Eti, of ta Efi, meneer ya grandi caba ta bisa nos, bisa mi den condoleer cu merdie niun hende por yama su cas, no por molestia pasobra ta ora di sigui noticia. Nos amigo Eti Toppenberg tambe nos sigue saluda, tambe tabata presente ayera, tambe ta un fiel siguidor y e rumannan Teofila, ayera Catrin ta tey e. Segun mi ta Ani, tin Ani ku N. No esun di Mary, esun di La Cabana tambe ta presente e tin un ruman muhé Vale Teofil tambe ta presente, tambe ta un fiel siguidó. Mi kier manda un saludo pa tur. Tambe mi kier manda un saludo, bo por mira un potrèt, mira aki ku mi suegra mes ta sufriendo un kebrante di salud. A pone yunan buska buska radio p'e, pone su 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 Ku su man kibrá, pero ta pone e pantaya, pone televishon pa e por mira, pone riba su selular pa e por sigui notisia tur merdia, pa kual nos kier desea pronto rekuperashon i pronto e man ta bon bèk. Pero esei ta e situashon. Papiando di e último desaroyonan, ayer nos a tei un di desaroyonan tumando lugar i ku e seriedat nesesario i nos kier kompartié awe ku nos oyentenan i e siguidornan, ta e problema ku AZV. Azv a bira un diskushon grandi den parlamento i mientras ku di un banda nos ta sinti i nos ta spera di esnan di di nos parlamentarionan, nos politikonan pa nan ta mas pendiente, nan por nan por hiba debatenan na nivel mas halto i solution driven. Mi ta sinti ku nos ta nos ta hala for di e tema. Tin hopi interes. Tin hopi, na Hulandes nan bisa tin hopi belangen den azv. Pasobra azv ta plaka bruto shornan. No ta, no ta wega, plaka bruto. Anto dor ku mi ta sinti ku e diskushon no a bai òf no ta bayendo den e direkshon ku mester bai, mi ke tòg kompartí algun kos ku ku nos oyentenan i pa Laga nos bisa kinan ku nos no ta aki pa defendé ningun hende. Niun hende, niun hende, niun hende. Pero en realidat mester ta ei si. Nos tin ku papia di e e situashon i mi ta sinti ku tin ora no ke papia di dje òf ta drei awor mi ta mira Pero tin kosnan ku ta bon pa pueblo sa no. I esei nos ke kompartí ku pueblo. Awe bo ta bai haye. Pasobra mi ta sinti un dado momento ku e e e osea e e diskushon ta koi un direkshon robes. Anto no ta di no ta einan e tin ku bai. Ta mira minister presidente ta bisa si nos a skohe pa un un Rolls Royce den azv anto awor nos tin ku wak nos por pag'é. No ta bèrdat. No ta bèrdat. Azv ta eksistí pa bintiun aña kaba. Fin 2000 nos a bin ku azv. I azv ta un yu di tur mama di tur tata. Aki bo no por bisa ta ken a bin kuné, ta ken a dañ'é. No, e ta avp i mep. E dos partidonan ku a goberná Aruba for 2000 pa awor, segun mi ta avp a bin kuné, segun ami si mi ta ekiboká Speed korigí mi, segun mi ta idea, segun mi ta di Charo Kelly defuntu toch? Pa mi ku ta defuntu Charo Kelly su idea esaki ta ta, Dòkter Ike Posner segun mi a implement'é, el a lans'é, pero Meskos ku tur otro kos grandi, el a lanta, el a bin ku su su problemanan, a twiki nan, twiki nan, drecha kinan, drecha kinan, pero nos tin un azv. I loke nos ke bisa bo ta, oyente, siguidó, azv manera nos tin na Aruba ta na Aruba so e ta existi na henter mundo. No ta existi un azv manera nos tin na mundo. Ke esey ta bisa bo caba cu e ta social. Kiko ta diferencia cu azv? Mañan cu Dios kier abo bay na cualkier compania di seguro bisa ey mi ke sigura mi mes pa malesa. Nan ta puntra bo, bo ta huma? Bo ta bebe hopi alcohol? Bo ta obeso, bo ta overweight, bo ta ne ami asina aki, bo ta yen. Nan ta screen bo djariba te abou. Bo ta gordo. Kon bo, bo ta, bo ta move, bo ta kana, bo ta kana tardi, mainta, bo ta landa, bo ta, bo ta kome saludabel, bo sa, bo no ta kome hopi vet. E kontesta ta no, nan no ta sigura bo. Of nan ta na bo un eigen bijdrage mas hard. Ah, bo tin un malesa kroniko. Oh, meneer ta diabetiko. No, no, kinan e seguro ki nos a tuma bo. Asina ki boso no sa adelanta ku e ta un, e ta un calculated risk. Ah, meneer tin HIV, meneer tin aids. Jesus, sali afe porta i no kana bai mesora. Nos a tuma bo paso bo tin un enfermedad mortal. Ok, guys, AZV no tin e opcion ei. AZV ta sigura tur hende. Hende cu aids, hende diabetico, hende cu ta huma dos, tres paki sigaria pa dia, despues ta puntra nan mes dicon nan tin problema cu pulmon. Una bes bo ta ciudadano oficial di Aruba, Bo ta sigura. bo ta sigura na AZV. Cu con cu bay bin y si, magina bo, bo ta paga un porcentahe chikito di bo salario. Magina bo cu bo ta minimum loner bo ta, bo ta gana 1700, 1800 florin, bo ta paga diesshete florin pa luna pa bo ta sigura na AZV, Pero si Dios pordon, nos bati riba palo. Un ko pasa bo, nos tin kaba den un air ambulance di 30 mil dollar, hiba bo Merca, hiba bo Colombia, hiba bo Hulanda ku KLM. Dies pe trip so, no? Pa nos por paga, pa nos por cura bo ku diesshete florin pa luna. Bo ta comprende? Ke men, nos mester ta helderziende pa nos sa ku tin un problema, shornan. Azv ta un problema, pero mi no kier pa e diskushon ki bai den puntamento di dede entre gel ku berde. Pasobra esei no ta bai solushoná e problema. Anos tin ku solushoné komo pais. E pregunta ku nos ta hasi, nos tin ku hasi nos mes, Nos ke keda ku azv òf nos ke no ke duke òf? Ike Posner, eks minister, un spesialista, un dòkter, hopi aña eksperiensia, nos a entrevist'é poko tempu i e ta bisa no, e tin derecho di eksistensia. E tin hopi kos bon. Hendenan ku a pasa den man di azv ku a bira malu, a kura, ta kontentu ku azv. Klaro, tin kos pa drecha? Sigur. Anto esaki ta un di e kosnan pa drecha. Kompartí pa mi huntu ku bo e struktura di gastu di azv ku nos ke pasa riba dje i mi ke pa bo mir'é huntu ku mi. E ta riba pantaya, pa bo mir'é, esaki ta públiko, nada ku niun hende no tin, bo ta bai un un ya. Bo ta bai mira e struktura di gastu. Azv na 2019 a kosta nos, a kosta pueblo, su presupuesto ta 444 miyon florin. Esei ta tur gastu di azv na 2019. Kuater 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 punto sero, 444 miyon florin. Na aña 2020, aña pasá, el a subi na 448.9, kasi 449 miyon, kasi sinku miyon mas. El a subi. Den aña di pandemia. Magina bo, e ta zona manera ku el a subi tiki, pero ta hopi. Bo sa dikon? Pasobra azv a para hopi kura, hopi tratamentu normal. Asina mel a subi. Asina mel a subi. No tabata manda hende afó. No ta manda hende afó, Colombia ta será. Asina mel a subi. Asina mel a subi. Pero wak ku mi, e promé pòst di azv, opname en verpleging, esei ta hospital. Azv ta paga na hospital na aña 2019 178.1 miyon florin. 178.1 miyon florin. Bo por bis'é na bon ingles shen miyon dòler. Si bo ke tum'é na dòler merikano mas o ménos. Na aña 2020 el a baha na 173.7 miyon florin. Awor, kiko esaki ta? Esaki ta un sistema di lump sum. Ke men hospital ta koy tur su gasto di operashon, e ta bisa azv tene aki. E ta sali mi 178.1 miyon florin pa mi por maneha e hospital. Ke men manda e plaka aki pa mi. Pero kuantu pashent bo a atende hospital? No, esei mi no sa. Speed Andrade a bin seka bo, el a kibra pia, ba duna kuantu e resibo di Speed Andrade a sali? No, nos no sa. Nan no tin un nan no tin un resibo pa kada kaso. Gewoon 178.1, kla. Lump sum. Rain or shine, nan ta bisa na ingles. Bo digo pake? Aki ta kaminda ku entre azv ku hospital nan nan ta habiendo e kombersashon pa Eduardo Rato Hospital. Laga nos ban sinta mira kon nos por mira e tin un doorlichting i mira kon hospital por drei mas efisiente ku ta kosta azv ménos. Bo komprende? Paso. Un dòkter ta disidí ku no, Speed Andrade bo sa su zak, ami por handle, mi ta mand'é Colombia. Nan no ta kit'é for di e bel di hospital. Ah, bo bo trata un pashènt di ménos, bo mand'é Colombia ke men mi ta kit'é fe bo. No, e ta bin on top of it. Bo komo di on top of, on top on it. E di dos, zorg in het buitenland. Mandament di hende Colombia, Hulanda, afó, Merka, 57.6 miyon florin na 2019. Na 2020, dor ku nan sera frontera, el a bara 34.5 miyon florin. Genees en verbandmiddelen, esaki ta botikanan, 58.7 miyon i na 2020, 58.5 miyon. Bo wak esei no a baha? Botika keda meskos. Ta tin ménos kuido médiko na hende, pero e botika keda mesun kos. Instituto Médiko San Nicolas, IMSAN, 29.5 miyon na 2019, 44 miyon, mira un oumento, na 2020. Laboratoria onderzoeken, i nan mi ke yega kobe laboratorio ku awor ki ta den diskushon, 26.6 miyon, el a baha na 25.1 miyon na 2020. Awor, Kiko ta e diskushon? Ban na e di dos, e di dos grafiko. Kiko tin den e problema ku azv? Tin un grupo ku ta lump sum groepen. Esei ta gastunan ku azv tin ku ta lump sum. Rain or shine nos ta paga nan pa aña. Sin ku nos sa kiko ta. Hospital ta un, 173.7. IMSAN, 44 miyon, ta un otro, lump sum. Fundacion Servicio y Laboratorio Aruba, lump sum. Lab HOH, 16.2 miyon. Respaldo, lump sum, 15.2 miyon. Lo subi cu 3 miyon, Respaldo, di di aña 2019 pa 2020 lo subi cu 3 miyon florin mas. Na tur di e 444 miyon y 449 miyon, Azv tin 249.1 miyon florin pa paga pa aña, lump sum. Ke men esei ta sin ku e grupo aki tin ku bisa nan kiko nan a hasi, ken nan a yuda, ken nan a kuida, gewoon nan ta manda un resibo, paga mi. Anto einan nos tin kos di drecha. Kiko nos ke kuminsa bisa bo, oyente? Ta bay e momento awor ku azv mester kòrta. E politiconan no ta bay touch e tema aki, claro. Cua politico ta bay bin afo bisa, aha, nos ta bay corta remedi, nos ta bay corta pa bo no bay Colombia man, nos ta bay corta pa bo no haña verband, pa bo bay botica, pa bo no bay laboratorio. Niun politico tin papia di koe. Ningun. Pero hecho ta cu e no por keda un baril sin fondo. Kimen ta yega un momento cu azv mester bay pasa e strepi cora. Anto dicon nos no por hacié nos mes cu nos tin cu laga Hulanda bin hacié pa nos? E ta un berguensa toch? Nos mes por. Nos tin profesionalnan, nos tin un Edwin Jacobsinan, cu ta un ingeniero, director, cay bon studia, un homber cu conoce politica tambe, ta driba lista di mep, tabata parlamentario, pero ca traha bon cu tur otro gobierno. Pasobra bo ta ripara cu ta un homber serio, no den politica mas. Pero ki ora cu ke bay drecha cos, bo ta ripara ta bin oposicion. No solamente di politiconan, pero tambe di e belanghebbendennan. Ta p'esei mi ke splica bo, abo oyente, pa at least bo sa kico ta pasando. Pa ora bo scucha e discusion, bo ta comprende, ah, ya. Awor ban papia di laboratorio. Nan a bisa laboratorio, scucha aki, laboratorio di servicio segun mi, Algun tempu atras a yega su record caba su antal, budget, cu nan a dun'e pa aña. El a yega na dje. A bin problema, ok, nan a dun'e un aumento. El a caba na october. Dan te november cu december, bo no por haci nada mas cu azv ta paga. Paso, kico ta pasando, shonnan? A bin un yahabrimento di laboratorio pa loco tur caminda na Aruba. Den casi mayoria dokter di cas tin un prikpost awo den su den su consultorio. Ke men a habri shap den mi shap den mi shap. Y tur hende ta cobra. Y tur hende ta luha ke placa. Pero bo sa ken ta pag'é? Anos, abo. Abo ta pag'é ku azv. Abo ta pag'é. Awo, kiko abo ta preferá? Pa azv yega na bo, kòrta bo remedinan, kòrta kuantu bia pa aña bo ta bai dòkter, kòrta bo bishita na spesialista, kòrta pa bo bai afó? Òf bo ta deseá pa azv kòrta den e vèt ku tin na Aruba mes, den e zòrghandelaarnan, e dunadónan di kuido? Tin hopi vèt, rumannan. Tin hopi vèt. Ma ki ora ku azv kuminsá kòrta? Guera. Pero nos mester kòrta sí. E testnan di laboratorio ku ta e testnan fásil, prik bo dedos den kisa kon tiki Sanger pa nan pa nan check bo si bo ta diabetico, koe bo sanger pa check cualkier cos, bo urina. E testnan facil ei, AZV tin un tarifa bieu, ta pagando hopi placa pa nan. Siendo cu e testnan aki ta eficiente ta hopi menos awoki. Ke men nan ta bay haci un doorlichting pa bisa, por tanto ta pagando shen florin pa koe sanger, pero e costa dies florin, pero ta pagando shen. Anto ki bo ta haña awo oyente? Tur hende habri laboratorio. Dokter di kas ta habri laboratorio den su kura di konsultorio. Anto ki bo ta kere ta pasa ora bo bai dokter? Bo ta bisa, ah, ma dokter, ma nister, ma dal tos tosá. E ta bisa bo, oke, bai mesora laboratorio hasi tur e tèstnan aki. Paso e tambe ta gana plaka, no? E laboratorio di e dokter mes. Ta un shap den mi shap. Anto anos ta paki, ami ku bo. Bo comprende? Awo tur dokter ta prik pos. Anto ki dokter bisa bo? Ey Speed, bo tin ku bai hasi un test. En ta manda bo bai un otro laboratorio, e ta manda bo esun den su kura di kas. Esun ku e ta afilia na dje paso probablemente e ta kobra hür pa e laboratorio di un prik pos den su konsultorio i kita Dios pordon e ta e komishon tambe. Ke men e tin un belang pa manda tur su pashentenan na e esei. Nan ta bisa bo bai kua ku bo ke. No, bai esun aki. Awel. A yega momento awor ku AZV tin ku bai kòrta. Mester kòrta den botika, mester kòrta den laboratorio. Paso ami no ke pa nan bin kòrta riba mi, abo ke pa nan kòrta riba bo? N ta n ta mihó nos hasi e operashon di lean and mean promé ku AZV yega na pueblo i na e konsumidor i na e asegurado pa kòrta riba nos. Ban check si hospital por ta un tiki mas eficiente, check si IMSAN por draai mas eficiente. Haci nos mes e pregunta, nos mester tin hospital y IMSAN separa? Nos no por pone nan traha hunto? Nos no por laga nan cumpra remedi hunto? Magina bo, un dokter ta kita fe hospital pasobra el a haña un aumento di mil florin bay traha na IMSAN. E ta leuk pa bisa shownan, ta nos ta pag'é. Unda IMSAN ta haña placa ta di azv. Ke me awor bo ta wak yen dokter di hospital ta bai no IMSAN pasobra nan haña un miho salario, miho kondishon di trabou. E ta manera hotelnan ku ta hòrta di otro. Pero e diferensia den hotel ta speed ku turista tin ku bin i si nan gusta e hotel klaro e ta gasta mas. Pero aki ta azv. Ta azv ta paga tur dos. Ke men ki mishi hospital ku IMSAN tin un diferente skala di salario siendo ku ta ami ta paga tur kos komo azv. Bo a splika esun di parti di e reseta? Den e reseta tambe tin un receptregel. Ke men kada receptregel ta kosta azv dieseis florin ku 35 sèn. Bo ta tende ku nan ta bai stòp sierto. Nan ta stòp paracetamol, por ehèmpel. Bo sa dikon? Paso abo bai mañan den un botika, bisa, ah mi tin un tiki dolor di kabes, mi por kumpra un paki paracetamol? E ta kosta tres florin, tres algu. Bo bai bo dokter kas, wanneer ami ki mi ta mi ta mi ta pashent di dokter Rolin Angela na Ponton. Mi ta bai seka Olly, mi ta bis'é, Omo Olly, mi tin un dolor di kabes, bo por nami un re ko. E ta skibi un resèpt, paracetamol, AZV ta haña na binti florin. E tres i piko ku e kosta i dieseis treinta i sinku pa e resèpt regel. Nos no por pag'é mas, rumannan. Nos no por pag'é mas. No por Sinku pag'é. biaha mas Bo ta djis komprendé? pasobra ta haña e e resèpt regeling. Ke men nos mes na Aruba E dunadónan di kuido, nos mes ta kibra azv. Anto despues nos ke kulpa azv. Despues nos ke kulpa gobièrnu ku no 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 rumannan. Nos a krea shap den mi shap den mi shap. Anto azv mester sera tur e shapnan aki, anto nos mester tin un shap. Anto e shap ei yama Aruba. E mester ta bienestar di e pueblo aki i kaminda nos ta sinti nos mes mas salú, nos por bai un dòkter, nos por bai un spesialista. Pero si tur hende cuminsa ranca, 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 ranca. Anto, anto bo sa kiko ta dushi dje koki? Pa bo wak kon leu e shap den mi shap ta bai, no? Tin hende ku ta forma parti di boardnan di azv. Haña tur informashon. Tur informashon. Unda e plaka ta, ken ta gana plaka, ken ta pèrdè. Unda e puchi plaka bon ta bai. Nan a sali afó i nan tin plaka, nan a bai kumpra. Kumpra e negoshinan over. Anto pa nan gana e plaka ku azv tin. Bo ta komprendé kon e weganan aki ta bai? Kon aki ta serio. I tin un kos mas ku kisas hopi hende no ta kai riba dje, no? Bo sa ku un seguro di di outo, eigenlik si ami ta kore outo, anto m'a dal mi outo sigurá, m'a dal den outo di Patrick, Patrick ta heridá. Bo sa ku si ta bon mi seguro, ami a kousa aksidente, mi seguro mester paga E daño personal ku m'a kousa den e aksidente aki ku Patrick a keda heridá, tur e gastunan di hospital etcetera. Bo sa ku nada dje kon ei, tur e konnan ei ta azv ta kubri nan. Eigenlik azv na su turno Si Patrick Paskel haya un accidente, por ehempel, si su auto all risk of ami a causa accidente, mi ta sigura na X seguro. Mi seguro mester paga su auto, ta berdad? Mi seguro mester paga tambe su cuido medico, Tur cos. Pasobra e su no operacion. AZV ta un seguro medico, e no ta un ongevallenverzekering. Bo, ami cu Speed coy un pelea aki den hala otro na sla, AZV no ta supos di pag'é, pasobra e no ta un, e no ta un enfermedad. Ta un ongeval. Bringa boso bringa, anto yori, Boso mes a bo mes herida pag'é. boso mes. Tin biaha hospital ta Cubrié, ACV ta manda pa cobra bo. Miyones di placa ta wordo paga tur na accidentenan. ACV ta paga pa pa cura of pa duna cuido na hendenan envolvi den accidente cual e seguro dje vehiculo ey mester cover e e e cuido e cuido medico. Tin bia ta bon pa pueblo mira kiko koe ta kosa. Ma i duna AZV komo komo idea, komo konseho. Si mañan ami bai botika bai buska paracetamol, dis pa menshoná algo. Si mi mi tempu nos ta buska kalpòl, pero di kalpòl ma. Anto nan ta supo, ami ta haña e botika mester saka un resibo duna mi. Anto mi tin ku firm'é ku m'a risibié. Pero no ta pa mi risibié, e pa mi mira kuantu plaka m'a haña na remedi. I mi no a paga p'e. Pero pa mi, pa mi hink'é den mi mente ku un hende a pag'é, AZV a pag'é. Bo bai dòkter mañan, bai un spesialista, drumi den hospital. Eigenlijk hospital mester ta ku un resibo. Tuma Patrick, bo a drumi tres, kuater dia aki den, den ICU, sinku mil florin pa dia, kòst di kiko, kòst di kiko, kòst di kiko, kòst di kiko, pup, bo estadia sali bintidos mil florin. Bo ni lo di pag'é, pero bo tin ku firm'é ku bo a mira ki bo a haña, sí. Pasobra hende ta take it for granted. Manera, ah, ta normal. No. Un hende di ku pag'é. Anto promé ku azv yega na nos, na pueblo, nan mester kòrta ei ariba promé. Tin hopi, hopi kaminda i es mas, mester mira ku si azv mes ta drei lin en min, ku e hürnan di edifisio pa azv no ta muchu haltu tampoko. Pasobra mi ta komprendé un kantidat grandi di trahadó di azv despues di covid a kuminsá traha for e kas. Bon! Pero nos mester tanto huur e ori, nos mester paga e lessenarnan caro o cu full un oficina caro etcetera. Men si nos tin corta ban corta all the way tambe. Ya caba por ehempel nan no tin cos di un director. Paso Edwin Jacobs ta y ta bon pa bisa Edwin Jacobs ta cobra dos salario. Ta na SVB ta cobra. Gratuitamente ta trahando na AZV pa yuda AZV. Pero nos sa cu un doctor no por traha gratis. Nos no ta pidiendo esey tampoco. Nan a studia nan tin cu paga nan estudio bek y ta pa algo nan a studia pa nan tin un salario. Pero e koki ta bai na fe manshonnan. E koski ta bai na fe man. Dòk, un nurse ta kita fe hospital, bai traha na IMSAN, pasobra e un oumento di salario. Ruman ta AZV ta pag'é. Ta kon IMSAN por duna un oumento? Kon e por duna un mihó deal? Nos mes ta kibra AZV asina tòg? Nos mes ta koperá. Nos mes ta habri laboratorio den kurai dòk di kas, anto kobra otro, kobra, ey kobra mi, kobra mi, pap, pap, pap. Un experto di cu mi Patrick bo no ta wak e laboratorio ni nan ta haci pap test, nan ta haci biopsy, pues esey nan ta con nan caro. Esey e margen no ta mucho halto riba dje y esey bo mester un experto tambe paden den bo laboratorio. Pero esun di coy sanger tur hende kier, pues esey bo ganashi ta hopi halto. Ke men Tur ko pa nos evaluá i nos keda tresé padilanti pa bo sa ki ta pasando, kiko ta e interesnan ku tin. Nos tin hopi interes awor aki di e mundo di kuido, el a bira negoshi, el a bira negoshi. I den esei AZV mes òf polítika mes tin un tiki kulpa. Nan hinka komersiante den bord ku a mira unda e burakunan ta den AZV anto nan mes bai probechá awo. Anto awor ora bo. Miyones. Miyon, anto ora bo kit'é awo, awo ta doló, awo ta doló. Pero. Ojo pelao, con aki ta bay bin, nan ta bay sigui bin y nos mester ta pendiente pa e e Y a e yega parti aki. ora, y a yega ora pa AZV cuminsa cobra e seguronan di accidentenan di trafico, e cuido medico cu ta wordo duna na e casonan of e hendenan herida den accidente di trafico, ta momento pa follow up y AZV cobra e seguro, compania di seguro, pasobra Nan cliente a causa un desgracia y e seguro ey mester cover e daño no solamente material pero personal tambe. Pasobra esaki ta un dje pesonan mas grandi tambe cu azv tin. E cuido medico cu ta wordo duna y cu y cu azv mester cobra bek of mester bisa e ora si bosonan no ke haci asina awel e ora ey bo ta bisa azv ta bisa hospital. Manda mi tur e resibonan di e aksidentenan di tráfiko i kuido ku boso duna na aksidente di tráfiko pa nos deduct di bosonan kuenta, anto bosonan bai kobra e kompanianan di seguro e e kuido ku boso duna na e pashènt ku a bin kousá dor di boso kliente ku ta sigurá na boso boso kompania. Entonces asina eigenlijk e mester ta, pero despues ku AZV a nase mester a hasi esaki tambe pa kobra, pero e kou nan ta wòri por ta administratie ta bruhá, nan ta manda kobra, AZV ta wòri ta duna tòg, ta paga tur kon solo pagá na hospital, e kuido ta wòrdu duna i e resibo nunka ta yega na e kompania di seguro. Bo komprende? Ante ora ei Kompania di seguro ta generá miyones na plaka pasobra nan no ta paga, nan ta paga solamente pa e daño material ku nan kliente kometé. E auto. E auto, e brommer of whatever. E blikschade, esei nan ta paga. Pero e persona ku a drumi den ICU, drumi den hospital. Operashon. Sak'é band'é ku air ambulance afó. Abo tin ku pag'é seguro. Abo tin ku pag'é. Ta p'esei nan ta sigurá si kabo. P'esei bo ta sigurá te un máksimo di 150 mil florin kada hende ta sigurá segun mi. Na bo seguro di outo. Ta p'esei ta un ongevallenverzekering. Ta cover tur esei. Pero nos ta bai sigui riba e tópiko aki paso AZV ta un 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 un. Na kaminda lo bira manera un kartel. Sí. El a kuminsá komo un idea sosial. E tempu e Henny Eman e kier a e kier a logra. Promé ke sali for di politika. Korekto. I el a logr'é, el a bin, el a bin. E ta un e ta un. AZV ta bon. I AZV su pensamentu ta e skouder di mas hanchu ta aportá pa e skouder di mas smal. Esei ta e pensamentu sosial i tanten ku abo no ta na man di dòkter bo no sa su balor. Ai bati, ami sa bai dòkter nunka. Kada pas un aña, dos mi ta bai. Nos ta bon, nos ta salú. Danki Dios. Kijk, AZV ta gana plaka ku nos. Pero ami tin un mama ku tin Parkinson. Ku ta bai dòkter. I segun ku e Dòkter dat ta kas subi. tur luna, e bai spesialista kada tres, kuater luna. Ta depende di remedi, pasobra e tin un enfermedat ke mester remedi tur dia, tantu remedi pa dia. Anto ora bo ta mira kiko ta kon importante AZV ta. Ami tin un tata ku a falesé ku mester a bai Colombia, ku a bai Hulanda. Ka bai buska su salud afó. Bo wak ku cuando menos ku dos luna trinta i pico cuarenta hende bai Colombia. Bo ta puntra bo mes. Binti mil dòler, binti i pico mil dòler pa kada flight djis pa bai. E flight so. Ainda nan a keda den hospital, den ICU. By the way, nos a tende ku nos kolega Jacqueline Wernet ta bon di salud. Mirando mihó nan ta bisa mi. Mirando mihó, hende a mir'é, nan a mir'é ta kana ku un lucht, un. Un bòter di oxígeno ku el di el a sali siman pasá segun mi i ku e ta rekuperando danki Dios. Ke men e kolega Jacqueline Wernet su hopi hende ta puntrando p'e kon a para ku Ta bayendo mihó na Colombia. E ta bayendo bon, esei ta un bon notisia kaba, el a bai malu i ya kaba e ta rekuperando ounke ku oxígeno ora ku el a sali for hospital for kuido pero importante ta ku el a kana yega el a sali for hospital i ku su tanki di oxígeno i e ta birando mihó ke men kualke momento Lei ta sintá den siti avion pa bolbe. Esaki ta informashon ku nos ta yando. Danki Dios. I ayera Speed bo a lubidá di felisitá. Ah, bo mal lubidá. Ku a pasá mi forbei, no? Pero e kos ta, el a bai, el a bai riba ref bai selebrá i kòrta riba nos. El a, no, el a invitá sí, pero ke men nos ta na radio, ami ta di entiero di mi tio ayera, mi no a logra, pero nos lo ke kere sin felisitá e e direktor di Bo Guia 88.9, señora Mimi Rosel Coleman, Mimi Rosel, akela bo ta wak e ayera, mi sa si ta awe tambe la keda, pero famia, paso e su koleganan na radio tambe su famia i nan bo tin su yunan, tur ta selebrá ku ku Mimi, nan bai ku su kasá patras i Fanchi, nan bai riba. 56 aña. Será, nan bai riba ref bai selebrá i su kumpleaño i di nòmber di Speed Kumi nos tur, henter e ekipo di Enfoke i 24 ora dòt kòm nos kier a felisitá Señora Mimi Rosel Coleman ku bo kumpli hopi aña mas di salud. Dios bendishoná bo ku hopi salud pasobra esei ta mas importante ku tur kos. I klaro, hopi mas pasenshi i e energia pa bo sigui ta e Mimi ku nos tin tur atardi na radio. Skèrpi, bo mes sa, tende nan skèrpi. Nan no ta gusta nos, abo tampoko Mimi. Pero mi no ta ripará ku bo tin ojeras. Segun mi bo ta drumi tur anochi bon, ke men. I bo ta lanta mardugá pa bo hasi bo orashon. Bo ta hasi bo orashon mardugá, ke men ku bo fe den Dios i bo ta sigui bo dilanti i nos ta semper huntu den e proseso Den e aki lucha. tambe, den e lucha. Pa para pa e pueblo. I Speed, i tin hende di ménos. den libertad akinan. Ayer un rato mi ta Sí, afó. pero guarda un rato aki, no sé bin, sí, sí, bai dembo ora bo ta mens bo ta ko, otro nan ta perde libertad ei, pero bo mes sa. Djis aki rato nos ta bin kuné. Shona, mi kier recorda bo sí ku abo ta hende ku ta stima mata. Awel, Ultimate Landscaping ta warda bo na Nijhofstraat, e kaminda direkshon Kia. Promé ku bo yega e bandanan bo ta yera bo man robes, kaminda di Nijhofstraat direkshon Kia, bo ta bai yega i bo ta bai topa Ultimate Landscaping pa nort di kaminda. Bai yenda riba na bo man robes pa nort di kaminda, einan bo ta haye. Asina ta bai mesora pasobra e matanan, container di mata, dies florin pa un pochi mata. I bo ta haya tambe e bakinan nèchi asina aki. Di Europa, pa bo pone bo matanan aden, anto p'esei mi ta invitá bo, bo pasa einan di shete or di mainta te ku seis or di atardi, around the clock, kasi kasi nos a drive, ora solo sali te ora solo baha. I djadumingo tambe nos ta ei, di nuebe pa dos, nuebe or di mainta pa dos or, nos ta kla pa duna Aruba e servisio di e matanan ku bo ta buskando. Tambe Cushina Auténtiko Krioyo na Kòrsou, na Schottegatweg West, na Palo Blanku. Einan bo ta haya un bon kuminda. Cushina Auténtiko Krioyo, a bai buska bo stobá! A traha pa Ivan Quandes, un tremendo kuminda ruman. Ta warda bo aya na Cushina Auténtiko Krioyo aya na Kòrsou. Kaminda rubianonan awor ta sali djaki, Nan ta bai, en bes di bai reks, nan ta bai links, pasobra nan ta bai di biaha pa Palo Blanco, pasobra riba e kaminda ei bo bai links, bo ta yega riba dje, pasa pa bou dje blachi bèrdè, sigui bai direkshon sùit i bo ta bai topa ku Palo Blanco i lo bo yega saboriá bo kuminda na kushina outéntiko krioyo. Hendenan di Kòrsou tambe ta stima e kumindanan pasobra na Kòrsou tin un tremendo kuminda krioyo. Si bo ke kome un bon kuminda krioyo, bai Kòrsou bo ta sabori'é tambe. Sabroso! I na Kushina Outéntiko Krioyo, na Palo Blanco i na na Den Schottegatweg West, bo ta hay'é. Kerstboomlandia ta preparando! Esnan ku ta pasa banda di Harbor Arena a kuminsá mira movishon, chapimento, preparashon pa habri tent pasobra Ey Kerstboomlandia lo bai ta Layaway Prices! Sí! Layaway Prices ta warda bo aya na e Kerstboomlandia ku ta bai habri pasobra e barka sali ke kerstboom ku ta ole dushi dushi di sinku pia, di seis pia, di shete pia te ku nuebe pia tambe bo ta haya e balsamnan. Gemen ya bo sa esei ta ku Kerstboomlandia ku ta kla ku e pa presenta bo e Kerstboomnan ole dushi pa fin di aña. Ah, un kas den Pasku sin kerstboom, no, bo ta un hogar dushi den Pasku, pero ya bo sa. I un 65 Forenses ta kla pa duna bo e servisio si bo ta envolvi den un aksidente di tráfiko, pasobra nan ta bin dokumentá tur kos i ora bo yega na e seguro di bo vehíkulo, tur informashon t'ei, potrèt t'ei i e proseso pa drecha ta kana mas rápido. Si bo ta papia di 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 Seguridad, shownan, Smart System Security. Abo di un familiar cu ta biba su so. Anto e ora ey tin conan special cu e por activa y tur hende cu mester yega ta yega. Por ta bo bira malo of e ta sinti su mes fastioso, e ta activa un sistema caminda den e central di Smart Systems ta activa manda patruyanan pasobra nan tin patruyanan riba caya Binticuater shete. Ora bo pasa pa di oficina di Smart Systems, bo ta mira tur e unidadnan para ayina nan cierto horario pasobra nan Hopi ta mes. Ah, wel, bo a kementa basta patruya. Nan tin mas patruya ku cualke warda. Ku warda di polis mes. Ah, ok, pa bo sa. Esey ta Smart Systems Security, 588-4259, pa bo alarma di seguridad y bo camara di seguridad. Y problema ku dak di cas, dak di negoshi? Tampoco un ta problema, pasobra A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa drecha bo dak di kas i dak di negoshi. Traha dak, pone dak, kita dak, tur esaki nos ta hasi na A to Z Roof and Home Restorations. I Atco Heavy Equipment tambe ta ei pa bo. Atco Heavy Equipment Ta kla pa yuda bo ku e chubato pa rosa tereno. E container di binti kuarenta pia pa wara kos aden. Tambe baki grandi pa benta materialnan di konstrukshon ku boso raspa benta abou. Tur esaki nos por hasi pa bo, nos tin truck pa lasta container. Atco Heavy Equipment ta warda riba bo. I Dasem Services, airco di auto tin problema? Un adres bo mester bai. Curiburi djasun dei, Dasem Services, 594 30 27. Pasa Cerro Cristal bai ariba, mane bo subi bo ta ye na bo man robes. I Fast Delivery ta korda bo ku nan tin nan avion papucho, avion di dos motor ku ta ranka sali tur dia ku su buelo pa hiba karga entre Aruba, Kòrsou, Boneiru òf kualke un di e drainan aki di e tres islanan aki, nan ta hiba e karga entrega. documento, etc. Nan tin na mes un avion Inter Island Express, nan tin un AOC cu nan a haya commercial pa carga y nan ta duna bo e servicio aki. Nos ta bay continua, pasobra manera Patrick a bisa, ta tin cosnan cu a sosode ayera. For di momento cu merdia caba, Ministerio Publico a notifica nos cu a yama señor Alan Howell pa interogacion y den e proceso nan a tene tambe y a bis'é cu e ta keda deteni y el a bay, manera ta bisa den terminologia policial, in verzekering pasobra despues djatardi nan a bin busk'é gebui y nan a bay cun'é. Y Pero ta kiko hende cu ta pasa forma di e parti. comisamento pa awor pasobra. Bon, mi ta kere proces a cana, nan a El a rond bay tafel un en biaha bos. cabi nan. El a bay riba su invi, el a, el a bay pasobra e di cu e mes a bay. Esey el a bisa. Ami mes a bay. Anto ora cu a resulta cu e mes no a bay no, nan a yam'é y el a bisa cu e ta sospechoso. A resulta cu nan a bisa despues no, e ta un sospechoso. Keme e tabata gaña den declaracionnan cu e tabata duna na media. Anto y awor cu nan a yam'é aden trobe y awor aki nan a dicidi e ora cu nan ta bay tene. Y nan a tene, ke men el a drumi na Warishaba, coleganan mes a cuid'é, nan di ke tin ontzegging toegang pa warda, pero ata ayer el a drenta. Como, como sospechoso. Ah? Nan di ke tin ontzegging toegang pa pa Alan Howell, na tur warda y tur. Nan no a bisa e celnan. Ah, no na cel. E warda. E mag di, e dilanti e no mag ta, patras si. Patras sea ta bin kuné. Patras sea bin kuné, nan a bai kuné. E ta un kaso lamentabel, ta un persona ku nos konosé bon, se traha di serka ku señor Alan Howell den den polis, despues den parlamento. Pero segun mi e tabata un tiki golos, pasobra un biaha mi ta kòrda, el a bisa ku e e tempu ku e tabata nan a dun'é un chèns pa hasi sierto trabounan avp, despues no e di ku ta. E keda bai riba, e keda un number haltu riba lista. Aha, nan bisa no, e di e no tei pa keinta banki, e tei pa cosa y den e caso aki nan a dicidi e ora cu cu el a bai riba un lista di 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 Otmar, no? A nos wak aki. E ta na Landsrecherche? E nan ta na Lands, no, esei ta yera. Ah? Awo? Awo aki? Ban live no? Ban live no? Ah, ok, ok. Esei ta yera si. Esaki ta un grabashon bieu di ayera, bos por wak, a wak si nos haya algun deklarashon kila. Nos wak, nos wak. Esaki ta nos koleganan ayera na Lanzigel. Skuch'é. Actualmente saliendo for di edificio di Landsrecherche. Señor Howell, kico a pasa? Kico a pasa? Inocente, Howell? Sigur, sigur. Inocente? Esey ta locual señor Alan Howell actualmente ta bisando nos miembronan di comunicacion. Ok, pero tin caminda mas cu nos a bay topa cune, pasobra nos team ta grandi. Nos un team di un, nos tin team di mas cu binti colega riba caya, den tur skina, pa asina trece informacion pa bo. Y nos a tey mas caminda pa anos por a capta imagennan tambe, no solamente na salida di Landsrecherche, pero tambe na yegada na Warishaba. Esaki ta e mi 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 mi. Mi mi ke trese, mi no ke hasi politica e koki no, pero mi ta kòrda e kaso di Paul Croes, nos amigo Monche, e tin ku papia bon di gobièrnu. E ta bisa Paul Croes, e ta pone Paul Croes ku potret banda di Mike Eman ta bisa ku ta avp. Bo manda avp, awor ku nan a koy nos amigo Alan Howell sera ayera, awor ta por, no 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 ruman. Ta gabinete, Gabinete Evelyn Wever Croes. Evelyn Wever Croes. Den e Ta bou di proceso. investigacion. E gobierno y cay den pa bisa esaki. Gobierno cay pa via di corupcion den coalicion, cu eso ta ta den por, pero ken ta por? Por ta coalitie partner di mep. Ke men ora cu por ta bay bon, ta bati man. Ora cu por bay malo, cu nan ta bou investigacion, no, esey ta por, esey no ta nos. Dos gay grandi den e gobernacion di Evelyn Wever Croes. Otmar, ok? Y Alan Howell. Rosea cayente yega na su garganta, diripente di, No, no, e ke bira un dinosauro politico. E ta bira un Un sospechoso. homber di 50 aña no ke bira dinosauro politico. Well, el por ta bira sospechoso, no? Ta mescos. Atananki. Atananki, bon amigo. E ga- Awor ke ta Diamond Teeth nan ta bay yam'e awor. Alan Howell tin mucho aspiracion y Mi ke A mi ta trese. kere tin un problema, Peter. Su problema segun mi e tabata hopi hambrá pa plaka. E ta hambrá. E ta E hambrá tin pa aspirashon, e ta hebberig na hulandes nan lo bisa. El a bai den e ta polis, tin su meun company security ta pone bo nomber di casá, ta di djeta. E, pero ta tata, E meta rei les, duna rei les, e tin company security, ki me e ta e ta busca tur oportunidad pa bo gana un tiki. Contrat, no no, contrat, su di security era su ta bon ser Awo ku seri abo bira parlamentario, bo no por tin contract di security, ruman, pasobra nan ta sera bo. Nan ta sera bo, ruman. Pero bo hacié tog. Bo ke keda krese, no, avp no daba un number, awel mi ta bai ku por. Ni maske bo bisa. Awo, bo wak kiko kosta bo, meneer Howell? Pa bo aspirashon, bo hebberigheid, bo set pa plaka i poder, awe kaba ku bo nomber. Awe bo ta un sospechoso di hustisia, awe ku bo ta un polis respetá di San Nicolas, awe bo a durmi den sèl komo sospechoso, komo akusado. E ta fastioso pa menshoná i e no ta leuk pa hasié, pero tin bia bo tin ku bisa hende ku keda ku bo pia na tera, hermano. Bo ta ta bula den halto, segun bo ta bo bal hopi mas voto, ata bo bai riba list di por, bo wak ke pasa bo? Bo wak ke pasa bo? Na 2017 bo ta tin 461 voto. Awor bo ta lider di por, Ba bai na tres E tempo e ta number cuatro riba lista. Awor ba baha na tres sinku tres. Ba baha ku shen ocho voto. Como lider. Como lider di partido por. Ke men Otmar na bo por. Pa bo bai horka. Pa bo bai horka bo kurpa kuné. Pero tur hende a mir'é. Tur hende a bisa bo. Nos mes a bisa bo den noticiero aki. Pero no. Bo ke ta lider. Bo a pone un bòrchi. It's now or never. Or now is the time. Ate. A unda bo a end up? Bo koleganan polis a skibi algu pa bo ku mi ta bai lesa. E ta den e den ko pa bo tambe. I no ta nos opinion. Ta un koleganan polis a skibi e i nos ta kompartié. Howell, bo a laga tur e otronan ku a hòrta i ta hòrta i sigui hòrta skapa ku tur e boka grandi di bo di ku investigashon ta bo kuki. Come bo cu ke wo damn fool. Bo a pone cara di polis na berguensa y nos no ta pordona bo pa cu esey. Dicon bo no a pone cara di politiconan na berguensa? Esey ta pasobra entre boso loke yama berguensa no ta un prioridad. Sinta riba bo blarnan awo y pa bo ex coleganan esonan cu kier, bo ta keda como un mancha cu a scoge di bay den politica sabiendo cu politic cu polis no ta click, tampoco vice versa. Aunke unda bo kier bay ta keda bo porvenir, pero bo no mag di lubida di unda bo a bin. Damn you. Asina el a skibi e e nan a skibi p'e i nan a mand'é i nos a tres'é pa bo. Nos a pone e tin bueno un un kos di dje tambe bo ta bai wak riba binticuatro ora dot com si bo ke si bo ta kompartié si bo ta sinti ke bo ta bo ta mira bo mes na dje e e esei ta e situashon. Esei ta e situashon ku Alan Howell i nos a esaki lamentabel pasobra dado momento e hebberigheid, e gana, e gana di krese, e gana di kobra, e gana di plaka, e set pa poder, mas poder, mi ke krese, mi ke haña mas voto, mi ke mi ke disidí, mi ke ta pone security na Selimar, den RDA, tur kaminda, tur loke tur kaminda ku gobièrnu tei mi tei, enton tur kaminda mi por a tabo, tabo. Siendo ku bo ta un hòmber ku hisa bo dos dedo na laira. I bo a primiti ku eer en geweten. Kòrda bon, e politikonan ta bai i bin, abo ta polis. Bo ta bin di polis, bo a huramentá i i i i mag verwagt di bo ku bo ta un persona ku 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 integridat haltu. Konosé, tur hende konosé bo papa, bon famia, bon lantá, wak bo yunan disipliná den deporte, etsetera. Pero pa bo mira ku kosnan di bida tin bia ta relativo, no? Awe bo tin, mañan bo no tin. Ta mira abo kinan bo tabata number 27 riba lista di avp. Number 27 riba lista di avp. Te abou riba lista. Baña 420 voto. Ta hopi. Ta hopi pa ta number 27. Pero kiko esei ta ta? E hendenan ta sostené bo. E hendenan ta mira den bo un lider, un persona pa representá nan. I bo ta ta bayendo bon, pero no, bo ke mas, bo ke mas. Bo ke bai mas haltu, bo ke bira minister. Bo wak ki ta pasa? Sin ku bo bira minister me, a ta bo den problema bo. A ta bo den problema ku hustisia. Pa bo mira ku tin bia, be careful what you wish for. Paso, tur loke bo kier bo por. I tin biaha mi ta kòrda hopi biaha hende ta bisa, ah, ma e politikonan. No, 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 no. Bo no por pensa ku tur politiko ta meskos i bo no por hinka tur politiko den un malchi i bisa tur ta meskos zomaar. Watty Vos defuntu i siña mi no ta politiko ta korupto. Duna hende poder anto e ora bo ta mira ki ta pasa. Duna hende poder anto e ora bo ta bai midi nan balornan, nan normanan. Ta manera ku minister president aktual ta bisando ku ora el a bai firma na huntu ku Ursula Arends e akuerdo ku gobernashon ku ta ora el a hasié na Vuurtoren na na California Lighthouse el a bisa pasobra e lus ku bo mester ta integro asta ora e lus no ta riba bo. Ora e lus bira ta ta mustra pa nort abo na pa sùit tambe mester ta integro tòg. Ke men esei el a bisa. Pero ata bo den bo gobierno señor. Ta bou bo gabinete, bou bo gobierno ta conduci un investigacion, awor tin un parlamentario cu ta ta coalitiepartner di mep, awor ta cera. No ta porta nan bay bisa cu ta avp la bin, ta porta, ta trankilo ta bis'e. Pasobra ora cu ta di nan, keto, silencio, esey nos no ta papia. Pero claro mester bis'é, ta boso hendenan. Bosan tambe mira e mucha homber ki ta bayendo den mal caminda. Bosan tambe mira kiko avp a hasi kuné, ku avp a breke pasobra ta bayendo muchu lihé. Hendenan den politica asina ku tin muchu gana di krese lihé, nan ta bai nan mes den problema. Pero ora ku boso wak avp ta breke, a boso nan a bai traha gobierno kuné. Bati man, koalishon. Awor ta den problema, awor boso ke hala man. No! Ta boso man mes. Bon, bastante esun kehé i lag'é kai tambe, sí. Pero atendé ku boso problema otro ta boso problema. Un koalitiepartner di mep, di promé gabinete Wever Croes, awoki ta akusado, sospechoso di hustisia i desde ayera enkarselá den warda di polis pa investigashon. Esaki ta bini despues ku dos biaha kaba nan hasi dos inval na diferente adrès. Nan hasi na kas di Farah Boekhout i na kua ta e otro? Una Dakota. No, no, un pa bou ya banda di área di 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 área rond di rond di Bondia e banda. Banda di Bondia Aruba nan bai na un kas tambe banda. Paso e e e Farah Boekhout tabata PR di por. E tabata hasi PR pa por. Magina bo parlamento tin ta hasi PR nan tin nan mes un agencia anto un dia resibo. Dus Lance Sherge bai den su kas pa saka resibo bai koba. Spera ku el haña mas kos pasobra den e kas ei segun mi tin mas kos pa koba. Por haña di otro hende tambe pasobra ta regla kos i nan ta por su sentro. Anto el a no e digo nan a bai su kas el a bisa no ta binti kuater ora ta nos meta polis kimen ora ku nos nos ta filmando Lans i Shershi tin nan ta rabia ku nos ta nos meta polis ta nos a manda nan investigashon investiga e di nan a bisa no no tin nada di haber no tin niks te maken. Ata na koe Alan Howell sera awo. Ata awo. Awo ken te next? Ken mas a fiesta den por? Basá riba material ku nan a haya, entre otro, Na kas di Fara Bokou, den Papaya Estrada. E loke nan a haya na kas di Fara, awo na koe sera, na sera Alan Howell. Paso probablemente e storia di Fara ku Alan no ta kuadra. Bo ta komprende? Paso Alan Howell a bisa nos, nos a entrevist'é, ku e no tin nada. Ku ora bon, mes ku awoki por ehèmpel, no? Gobièrnu kabi sinta, gobièrnu sinta na elekshon na yüni, segun mi, gobièrnu sinta na sèptèmber. Mi sa ki ora parlamento sinta, probablemente na ougùstùs, yüli, ougùstùs kaba, parlamento ta sinta. Ke men gobièrnu kisas no ta kla, parlamento si. Pero avp ku mep, Avp ku mep ta partidonan eksistente. Nan tin nan stichting kaba di derde gelden pa fraksie. Pero por ehèmpel Marisol Lopez Tromp ku partido mas no tin. E tin ku bai notario, habri un fundashon pa e tin su fraksie. Pa gobièrnu por pone plaka pa su frakshon tur luna. Akshon 21 no tin. Ta awor el a kuminsá den politik. Tin ku bai habri habri su stichting. E ta bin un mas. No, esei te. Manzoor, Marisol. Rais no tin. No ta tin nunca den parlamento. E tin cu e tin cu lant'é. Ke men kita pasa, ya por ta Rais a tuma un hende, señora Marisol Lopez tuma un hende, señor Miguel Manzur a tuma un hende, pero e placa no a bin ainda. Ke men por ta nan ta cuminsa haci gasto, ta pag'é, anto ora cu e stichting keda formalisa cu notario, cu torno, cu bolbe, cu cu gobierno haci e over overna e transfer e placa riba e account, anto bo ta paga bo mes bek. Ke e ta sona un komasha normal. Ah, cuando bia, ey Speed, trese un kop pa mi, ora mi bin na Rabiseng. Ey Patrick, trese un Rabiseng bek. Oké. E ta sona un kos di mas normal. Te ora ku bo skucha e sumanan ku ta wòrdu menshoná den voorschot. 100 mil, 200 mil, 300 mil. Esey ta voorschot maar, man. Voorschot ta 100 florin, 1000 florin. Ora bo bay den sumanan grandi. Den nos caso. Den nan caso. No, pa den nan caso, suma grandi. Suma grandi, placa bruto. Vamos cu sete comida, nos paga. Nos paga 10 florin, treat un galiña stoba, ora mi bimi ta 16 florin. Pensa cu nan ta cuenta 100 mil, 200 mil, 300 mil. Anto bo ta habri wowo, no? Awor bon ta banco, ta MOT, MOT a ring the bell. Cu placa ta pasando straño. Kiermen ta, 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 ta 100 florin, ruman, un ta placa frio, na Maria Hendrik nan ta, ta placa bruto ta pasa di placa di parlamento riba cuenta personal of cuenta di negoshi di Alan Hall. Anto banco a cay den bisa, prr, MOT, koki na bon. Ongebruikelijke transactie. Anto a base di MOT, Procurador-Generaal ta bisa Ministerio Publico, daarbij, haci un vooronderzoek, haci un vooronderzoek, hay suficiente materiaal y motivo pa un volledig onderzoek, dan cuminsa un strafproces contra dje, y despues, ora cu el a baha parlamento, el a cla pa bisti uniform, pa bay core tras ladron, señora Vanessa Chong Kok, commissaris, no, no, no. Ontzeg bo toegang tambe mientras cu tin un disciplinair onderzoek contra bo. Kiermen e tin un investigacion disciplinario di polis y e tin strafrechtelijk onderzoek cu ta paralel hunto di Ministerio Publico. Basta problema, meneer Howell tin pa atende, nos ta spera cu por sali VG. E ey bisa nos. Investigacion ta mi cookie. Awel? Awo nan ta investiga abo, wak si bo por traha e mansa di bo cookie suficiente bon. Nada no cookie. Pa bo mes come bo mes un cookie wo. Y zorg pa ya cu investigacion di bo cookie, wak si abo por ta miho cu e landsrechercheurs nan cu a bin pa investiga bo y cu tambe bo pregunta, cu tambe coitura recibo nan cu nan e dos adres nan. Caminda cu hende nan tabata tracos vapor, mi sa cuanto placa un fractie di dos miembro, ta cuanto cen nan ta cu nan por a wheel and deal. Si 10 mil florin pa cada fractie, pa cada asiento. Isso. Ta 20 mil euro. Ta dos hende ta e cu e señor Deyanir. Kiermen 20 mil euro pa luna pa bo maniobra como parlamentario bo tin bo salario, no? Y si bo pone un coya den banda via, bo sabe ta pasa via speed bin back asina aki. Anto kere cu nan ta mira bo cara bon. Hoy en dia e sistema bancario tur ta online. Nan ta mira ken ta e ultimate beneficiary owner y yubo. Unda placa ta bay termina, unda ta beland. No wari unda el a sali, unda cu ta yega. Anto ori nan ta bay bo tras no, ruman. Pero pa tur e cookie cu bo bisa bo ta bon investigacion. Bo por a mira cu Godfather was watching you. Pasobra, Otmar a sinti rosea di husticia na su co, di repente di cu mira dinosauro politico el a hala atras. Pero aparentemente, abo sinti. Afo kere cu se caba nan bay yega. Ata nan yega. Te cu nan keda cla cu Otmar ya cu a un otro onderzoek cu e nomber di Aloe. Ainda Ministerio Publico no a bisa ken ta sospechoso nan di Aloe. El a bisa cu tin un investigacion na DIP asunto di tereno y cu e nomber di investigacion ta Aloe. Nan a haci inval na DIP caba. Y nos ta mas atento pa Pasa ta ken? Mientras Ta dos tanto, ministro tin. Aloe nace, tin hende nan cu ey na operacion of den operacion nobo. Ta dos ministro asina como ministro di infrastructura. Marisol Lopez Tromp, despues di Otmar Oduber. Marisol Lopez Tromp, un par di luna, y despues Evelyn Wever-Croes. Ota un dan dos, of tur dos, mi no sa. Pero ta e banda mes bay zoek uit. Si bo mira e historia, a cuminsa cu Benny Wenger, a bay cu Otmar Oduber, awor nan a sigui pa e siguiente, no? Pero nan no a bisa ainda. No a anuncia ken ta e sospechoso si Ministerio Publico a haci inval y pa casualidad nan bay cu desktop computer di Maduro. Ken mi trobe? Robert. Robert Maduro, cu ta un ex-parlamentario di MEP. Ami personalmente no ta imagina cu Robert Maduro di MEP ta regla tereno pa Marisol Lopez Tromp. No, bro, esey ta na DIP, no? E Robert Maduro cu ta traha na DIP, cu ta riba lista di MEP parlamentario. Te ora el a hit and run cu coni, el a bisa nan ta bay gym, dan door cu ta pusha hero den gym, ta justifica cu anochi bo por dal auto core bike. Hende cu ta biba den nan mes un la la land. Awel, awo como premio, apart cu Ministerio Publico a bay cu su computer, pasobra nan ta bay bo computer por nada. Nan bay cu bo computer speed? No, nan bay cu dim, nan bay cu tipo no. Pero cu di Robert Maduro si nan bay cu computer, kiermen bo ta un persona di interes. Husticia, meneer Pieter bisa, e rosea cayente ta aki, Robert. Anto cu curashi bo ta bira presidente di Fundacion Lotto pa Deporte o. Mi ke menta mane ko ku tereno hustisia ta mane lurbo paso dunamento di tereno ku huurgrond ta mane dudoso den dip. Anto bo ta konfia bo ku 50 miyon pa bo pa bo bai pushi kuda piska. Tin biaha ta nabo un nombrashon ma nan pompa bo, bo di watch out. Esei nasi ku Alan Howell. Esei nasi ku Alan Howell. Nan a push'é kako. Duna un kabuya bis'é kore. E mehor ka. Anto wak e problemanan kita den otro boso kita pasa ku Alan? Unda Otmar Oduber ta? Unda Evelyn Wever Croes ta awe? Unda bo amigunan ta awe? Unda esunnan ka pusha bo den politik? Unda nan ta? Pa bo no keinta banki. Unda nan ta awe? Unda bo amigunan den por? Unda bo otro kandidatonan ta? Nan a bai bishita? No. Ei bo ta mira. Ora bo ta den bon, bo tin e amigo. Tur hende ke ta ku bo den bon. Wak bo den malo. Awor ta e amigunan aki ka taha bo na radio, bisa bo, amigo, manera bo ta yama Brian, ma boy. Wak bo kaya. Bo ta bisa mi, no, investigashon ta mi kuki. Niun hende no por pasa mi un seis pun nuebe. Wak bo. Pero. Nan a horka bo ku dòbel seis. Nan a horka bo dòbel seis. Mi ta sigur ku esaki pa hasi. Pasobra di hopi aña polis e ta e konosé e prosedimentu penal. Pero un kos ta polis sintá na e banda aki di e mesa i e otro banda ta polis sintá na e otro banda di e mesa. Tur dos ta polis. Pero na kada banda di e mesa bo tin un ròl diferente. Awoki bo ta sinta na e ròl di sospechoso i anke bo por ta polis, bo por ta kiko bo ke, tanten bo ta sinta riba e stul ei, esun na e otro banda lo buska bo pa sera, lo ta investigando bo. Enton bo tin ku wak kon bo ta atendé ku esei. Mientras tanto nos ta preparando bo entrevista den e proximo rato. Mi kier a corda bo si riba Carniceria Central pa bo busca tur bo carninan pa bo prepara bo cuminda pa fin di aña. E temporada aki ta temporada di comemento so. Asina ta Carniceria Central ta warda bo. Habri di ocho pa diesdos ora y media y dos pa shete di djaluna pa djasabra na playa ta situa. E unico carniceria na Aruba. Chumana Meubels tambe ta na Cumaná y tambe pabou di Setco Esovil. Nan tin cu cero down payment, bo ta saca bo cosnan, bo mueblesnan, anto paga den 12 te cu 24 luna. Ha, pasa cerca nan, nan ta warda bo. Tambe Hard Grooves Jazz Café tambe t'ey pa bo, ta keda patras di Corte na Blauwe Steeg. Un lugar dushi pa bo dal bo drinks y goza un rato di e ambiente cu tin. Habri di djaluna pa djasabra, tur djamars tin jam session, open podium, bo tambe por canta y toca etc. Cu grupo di amigo, djaranson tin muziek bingo y gana hopi premio y tambe ora bon djasabra tin banda. Asina ta, prepara bo pa e weekend aki aya na Hard Groove Jazz Cafe. Delmar Trading ta sigui, sigui cu e warehouse sale, probecha, bo tin negoshi, bo ta preparando pa macutonan di Pasco, Of prepara bo bar pa fin di aña, no ta problema. Delmar Trading ta warda bo! Imagina bo 62 frin, 62 florin bo boti black. Unda mas bo por esaki? Ningun caminda. Delmar Trading so. Su warehouse sale ta on! Hopi cosnan tin na bon prijs. Pasa, pasa un rato! Bin busca e productonan cu nan tin pa bo. Y cu ora pasa na Campeon tambe no lubida busca bo pisca fresco awe. Awe tin brazina mochi y cora di plato, rondo cora. Patrick, am debe borda asina, tin borda. No, no, Ma na hendenan di, na hendenan di Atco a caba yama mi. Nan di cu mi, si, nan di cu mi speed, no se mi interese palet di cement pa bo. Wou bo yega wou. Ke men mi ta kore bai na shop un rato asina, si bo ta permiti mi. Si no ta bai laga mi di sin cement. Ke men servicio di e cement di Atco ta te den porta di bo luga. Ah? Asina ta. Pero bo tin ku bisa nan entre 12 ku dos bo tin un compromiso ku pueblo, no? A bisa nan, di ku mi, no, mi di ami hefe, mi di warda, warda un rato asina aki, mi ta kore bai un rato. Ok, kla ta. Melvin ta hunto ku nos den studio kinan, Melvin Tromp. Melvin, abo tambe tin hopi aña den e kos aki, no? Kimente hopi aña bo ta bin den politica y bo tambe ta di pariba, bo tambe di San Nicolas. Y mi ta kere bo tambe ta mak mee e kon aki. Ta, ta fastioso. Bon, si. Prome ku tur kos, un felis atardi. Danki pa e oportunidat. Ya, mi ta, mi ta haña e kosnan aki. E ta di lamentá, e ta e ta e ta kosnan doloroso pasobra kon ku bai bin si bo mira ful e trayekto di e e storia tras di e pasonan ku señor Howell a tuma e ta manera un kos ku ta ku ta set up pa laga e bai horka si bo mira e soba ta tin un interes dor di otro hendenan pa nan bai over na tuma liderazgo di partido por y di repente nos a mira cu. e interes ei a cambia y a duna señor Howell e e lus pa bai horca su mes. E ta di lamenta pasobra cu con cu bai bin e e ta keda hende, ta keda tambe tata di famia. Mescos cu mi tin mi opinion tambe ariba diferente aspecto, caso di Paul Croes mi tin mi opinion personal, caso di Benny tambe mesun cos. Por ta un mas ke otro, pero atrobe laga nos ban wak kiko ta sali for di henter e situashon aki pasobra kon ku bai bin mester duna e espasio pa hustisia hasi nan trabou kon tal ku nan hasié den e forma ku nan ta huramentá p'e pasobra den e aparato tambe mi ta sinti ku tin kosnan ku no ta kuadra. Ya, di kono ku por bai mihó of diferente, etcetera. Bon, mi ta, mi ta, mi ta spera of ora ku mi ta papia e asuntunan aki ku mi no ta trapa riba dede di pia di hende, pero ton ku bai bin ta yega un momento ku komo hende bo tin e tendensia ku bo ta, bo ta ekspresá bo mes ora bo mira kosnan ku ta tuma lugá, ora bo mira of bo tende kon hendenan ku ta representá hustisia Ta ta bai over na shusha nomber di politiconan pa nan set politico. El a pasa cu mi mes pasobra tur hende cu conoce mi, mi ta un hende facil y ami ta laga yerba crece riba mi pasobra mi mes ta atende pasobra mi mes ta corte. Y e cona ki a sosode y ultimo cu a tuma lugar tabata como mester a bay Ministerio Publico despues cu ta tin un miembro di Landsrecherche cu tabata cana rond smeer mi nomber y mi mes a bay busca puntra meneer Gerritsen como fiscal ta kico ta locual cu bo tin contra mi pasobra mi ta tende cu bo ke bay over na detencion. Dus e cona ki ta cosnan cu bo tin cu evalua pero con cu bay bin ta yega un momento cu bo tin cu sali bo bay defende loke ta bo imagen y Y ta bo medico hacié bo Si, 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 nos a scucha den hopi cos mi ta tin ocho aña dies aña ta scucha un partido ta skibi ignorante Melvin Tromp cu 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 ta cumpra hende muhe cu droga hermano nunca momo marihuana. No ku bida ma tuma purba kiko ta kokaina, tampoko otro. Dia nan a purb'é, e e e buska mori di insultá mi den e direkshon ei, mi mester a bai hasi un prueba pa kontradisí nan riba Facebook o teki. Not this Melvin. Tin otro Melvin por ta ku tabata ta den, esei ta nan asuntu, pero esaki no. I mi por te hasta bisa ku den mi famia, un ruman hòmber di mi mi sa ku tabata huma marihuana, binti i piko aña pasá. Te keda stop. Ke men, kiko ta bo, kiko ta bo doel? Si nos ta mira tantu kos ku tuma lugar, nos konosé tantu polítiko ku tin na historia ku tabata biba, lanta, drumi i soña den e tipo di mundunan ei. Dus mi mi no ta mira e e e e e e nesesidat òf e e mi ta mira e importansia pa bai over, bai koba den den. Busca mori shusha nomber di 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 politiconan pasobra bo kier yega na algo mi no sa. Campaña ultimo tabata un di e ehempelnan bibo pasobra ta tin un miembro un miembro di recherche cu tabata cana smeer mi nomber igual. Anto wak den cua caso avestruz mi tin ni arte ni parte cu niun avestruz y mi a bisa nan na varios ocasion cu avestruz No a touch ke kabes di dje i ta tin falta dos hala ku ainda tabata falta pa nan investigá. Ku mi no a tende nan nòmber nunka ku awor ta si dilanti. Pero atrobe ta kosnan ku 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 Patrick ta kosnan ku ta bin dilanti pero tin momento ku bo por haña e derecho pa bo bai over na refutá e tipo di kosnan aki anto esei ta lokual ku nos ta para p'e. Pero nos ta bin awe mas bien pasobra mi tabata den un kombersashon ku Speed. Siman pasá ta bon pa mi aklareá pasobra ta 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 hopi hende ta kuminsá aspirá kosnan òf asumí kosnan ku no ta e kaso. Nos tur sa ku e gobièrnu aki ta den diferente laga mi heme asina ki sombranan negativo pa lokual ku ta regará polítika. Anto den un kombersashon ku Speed el a bisa mi ku bosnan ta bla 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 bosnan ta hasi nada. Mi tin riba nan mi chance mi bin papia paso despues di eleccion mi no a mi no a papia mas den nomber di partido di Pueblo Urbano avp. Awe tampoko mi no ta papiando den nòmber di Partido di Pueblo Arubano, avp, ma bai un elekshon komo miembro di Partido di Pueblo Arubano, avp, i tur hende sa kiko ta mi trayektoria ku e partido. Un ta di awe, 2003, m'a kana yega serka na kas di partido serka Mike Eman, kaminda ku m'a pidié un oportunidat pa mi por subi lista aki, pasobra ku mi tabata wòrdu persiguí politikamente dor di un minister di hustisia ku nos tur sa ken e ta, partido di partido mep, ku awe mi no ta bai menshoná su nòmber so e lo no por defendé su mes pasobra ku mi a komprendé ku e ta bastante bastante malu pa lokual ku ta regresa su salud i mi ta respetá e parti aki. Pero en todo kaso esei ta e forma ku nos a kuminsá. Ami no a kuminsá òf mi no a drenta den partido pa buska net net nada. Mi ta kòrda mi palabra na Mike ainda tabata ta, si bo ke bo ta bo tene kandidato number 30 mes, pasobra mi no a bin kinan pa buska ningun òf saka probecho den ningun sentido. Melvin Tromp a bin saka bo pa mi haña oportunidat ku a wòrdu akordá den partijraad e tempu ei, na 2003, ku tabata e úniko forma ku mi por a bai kontradisí Partido Movimiento Electoral di Pueblo, mep, su minister di Hustisia e tempu ei. Ku ta señor Rudy Croes. Pa mi ta tòg duidelijk. Anto e asina ki mi a kuminsá. Partido di Pueblo Arubano a kaba haña un sla den komunidat ku a keda na seis asiento. Mi ta sigur bo ta kòrda e story ei. Na 2005 tabata mi promé elekshon. Dus praktikamente mi tin diesocho aña den politika. Ami, un Malon Snake, un Clarisca Velasquez ku no opstante ku nos no tabata den parlamento pero tabata skirbi tres kuatro bia pa siman sigur pasobra bo tabata mustra e amor i interes ku bo tabata tin pa lokual ku ta regarda bo partido ku bo ta kere den dje. Ku tin un partido mi ta kere den dje ta e partido ku yama avp. Esei ta e ta diskutibel den ningun forma. Pero rondó di henter e situashon mi ta kere ku ora bo ta den un partido bo ta papiando di un teamwork. Anto e teamwork ei ta e parti esensial ku mester wòrdu hibá pa nos por yega na desishonnan ku ta bai konkluí e mihor, laga mi hasi mihor retorno komo e komo e kontestanan ku abo lo ta deseá pa tin. Pasobra kon ku bai bin bo ta papiando di bintinuebe kandidato, hende hòmber, hende muhé, ku nos tur ta konsiderá otro komo kolega di partido, otronan ku un relashon muchu mas dip. Ami ku Malon Snake nan tema nos Heckle en Jekyll for di tempu ku nos a kuminsá. Mi ta yama mi ta yama Clarisca pa zus. Dus ta ta kosnan Lorna mi ta yama e otro nòmber pasobra mi ke bis'é bo awe tardi. Pero en todo kaso ta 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 kosnan ku mi ke pa Ta hende bira manera famia. Sí, mi mi ke pa hende komprondé paso mi ta un hòmber di kaya, Patrick. Mi no ta un hende ku ta sera kurpa den kuater muraya i no ta mester tampoko pasobra mi no ta desviá pa lokual ku ta regarda henter asuntu aki. Mi tin un relashon ku Partido di Pueblo Urbano, avp, i mi ke ta klai raspá ku e parti aki, ya, pa diesocho aña kaba, bayendo diesnuebe aña, ya, mas grandi ku mi yu muhé ku tin dieshete aña, dòbel na e edat di mi yu muhé mas chikitu ku ta ku tin nuebe aña. Ke men ta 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 pa hende ripará i komprondé ku mas sinta ocho aña den parlamento, Ma, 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 ma entregá mi mes pa hiba debatenan di mas fuerte ku ta tin. Temanan ku tabata molestiá pueblo. Ora ku pueblo kohe telefòn a yama mi, bisa mi den aki, tin kosnan ta saliendo kinan, sierto kosnan ku ta wòrdu publiká dor di sierto hende, yun di bosnan ta papia nada riba e tema aki. Ke men, ei ta kaminda mi a kuminsá adaptá mi mes na lokual ku ta preokupashon di pueblo. Ami no tin niun interes, mi tin. Despues di mi, mi tin seis ruman mas. Ya, ocho aña no ta existi niun bureau di e minister na e tempo ei di Partido di Pueblo Aruba, avp, cu ami por a diri un carta pidi un trabou pa un di mi rumannan. E no ta existi, ya, pasobra mi ta tin e motibo tambe pakico mi tabata pensa asina aki. Mi tin un ruman den gobierno cu ta trahando ploegcomandant na Cuerpo Especial Urbano, esei ta tempo di Watty Vos. ku a sintié honrá pa duna e meneer aki un oportunidat di trabou despues ku e tabata asumí enkargonan komo manager i i i i i posishonnan muchu mas haltu ku manager den kasino. E kere kambia su bida di sali for di esei drenta den un otro arena ta su desishon. Pero mi mi ta kondená e e forma ku hopi bes bo ta bo ta skucha komentarionan ku ta ku ta ku ta trese no solamente e partido pero tambe e e persona den den duda. Anto mi tabata sa di hopi kos pero semper mi tabata tene riba un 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 trankilidat pasobra mi ta bisa ey i awe mi ta kere ku ta e momento korekto pa mi splika pasobra ami no tin ningun intenshon di bai ataka señor Mike Eman. Mi no tin ningun intenshon di ataka ningun di e otronan kon tal ku bo no ataka Melvin Tromp. Dus ami ta sinti mi hopi ligá na partido, semper mi tabata leal na e partido ku yama Partido di Pueblo Arubano, avp, den tur forma, m'a demostr'é kuatro biaha Miami mester a defendé mi mes ariba kaya. Kaminda ku hendenan ku a purba nan suerte a konosé ken ta Melvin di otro banda. Pero atrobe, sena ta kosnan ku ta bini di e parti personal, ami no mester di warda wak ora ku partido ta ta shine di leu, tur hende ta kere ku ta oro, mientras tanto ku no ta oro. Hombre, ami a start un partido ku a kai atras den dos asiento. Nos a yega na 2005 a crece of sorry si na 2005 a bay dos dos asiento dilanti cu a sali di seis pa ocho di ocho asiento Partido di Pueblo Urbano na 2005 a haña diesdos asiento di cual mi tabata forma parti di e partido aki y na 2013 nos a bay over na un resultado di diestres asiento. Cosnan a sosode. Tabata tin pensamentonan otro. Ami ta tin mi opinion personal riba henter e aspecto aki. Patrick, e parti mas miho ta cu na 2017 ora cu mi persona no a haal e pa drenta den parlamento of cualkier otro posicion, mi a bay seca mi colega di partido y mi a bis'e mi deseo ta pa mi keda activo den partido. I kiko mi a hasi? Mi a disidí ku mi ta bai vosiferá den nòmber di frakshon, vosiferá den nòmber di partido. Pakiko? Pasobra bo ta tin un relashon kaba ku sierto hendenan i mi ta ta sinti ku e teamwork tabata nesesario pa bo por kontinuá ku lokual ku nos ta para p'e. Wak, un posishon tantu komo minister òf un miembro di Staten ta un posishon prestá, e ta kon tal ora ku pueblo disidí sea ta sí òf nò. Hopi hende no tin esei den nan kabes. Ami no a drenta partido, mi tabata kandidato number 25 na 2005. 2009 mi a bira kandidato number 18, mi a drenta parlamento komo number 18. Mi a drenta parlamento bèk despues na 2017. Mi mester ta leal tòg na mi partido. Mi tin mi tin e mi tin e estimashon pa mi partido. Ami ta bin di wòtikista, abo sa. Ami no ta mi no ta bin di otro otro liña polítiko. Te esei tabata mi lider polítiko. Anto den e trend ei mi a kere pensa semper. Dus pa esnan ku awe ta sinti nan mes yamá pa bai buska mori di broa tera òf bai buska mori di insinuá kos, si Melvin ta disidí ku mañan mi ta bisa mi ta stòp polítikamente, e ta un derecho di mi. Si Melvin bisa ku si mi ta ripará ku lokual ku mi ta leal na dje i ku mi a entregá asina hopi oportunidat di mi bida, Ya, e partido aki, si si e no ta wòrdu balorá, mi tambe mi tin derecho di bai otro opshon. Mi por bisa, well, okay, fine, te aki nan mi a yega, mi ta hasi lokual ku mi kier hasi. Pero esei mi ta hasiel konforme face to face. Mi ta bai serka e persona adekuá bisa tende, mi ta gradisí bo pa e e e ekis kandidat di añanan ku lo mi por tabata forma parti di partido avp, and that's it. Pero mi ta skucha asina hopi kos. Tin kosnan ku lo mi no ke desplegá via di un programa, pero tòg mi ta kere, mi ta konvensí si, i mi ke hasié awe asina aki, den het algemeen, pa tur hende komprondé mi bon. Mi tabata tin kombersashon ku mi koleganan di partido djaluna ku a pasa. Mi duna mi palabra. Mi ta un hende homber. Mi ta bisa bo e kos si of no. Ora ku mi bisa bo ta no, ta no. Ora mi bisa bo ku ta si, ta si. Si tin kosnan ku a sosodé ku por ta ta molestiá hende of mi presensia ta molestiá sierto hende, it's up to you my friend. Ami no por bai sinta pensa pa bo. Ami ta pensa pa mi mes, anto mi ta bai tras di lokual ku mi ta kere ku pueblo ta deseá di hasié. Den kombersashon ku Speed mi a bis'é bo sa, Mi ta sinti ku en bèrdat loke bo ta kritika partido e por ta e por ta un motibo pero por ta bo mester puntra nan kiko ta henter ku pasobra ami mi no tabata mi no mi no ta bij betrokken den henter e asunto aki pa bastante luna kaba des yüni nos ta den luna di novèmber dus nos tin basta luna ku nos ta Men desde elekshon bo no ta aktivo mas ku avp? No, mi no, mi no a, mi no a bai partido, mi no a bai kasi partido. Bo bai kai partido, No, mi no a bai, niun partij, so, raad, paso mi ta, paso mi ta sinti ku tin kosnan i, i, i un luna pasá, ayera ta nèt un luna pasá mi a topa ku Mike na, na entiero di nos kolega, eks kolega Alex Tromp su mama i atrobe mi ta hasi apelashon, ey, let's touch base personalmente paso. Mi ta kere tin kosnan ku bo no por papia na telefon. Dus, te den otro lugá. No opstante ku mi ta bisa, si bo ta bèl mi mes, bo mag di bèl mi, pero mi no ta bai kontestá. Pasobra mi a bisa mi ke papia personal. E no tin nada di haber ku nos ta bai bira, kon ta bisa, agresivo òf, esei no ta, esei no ta mi style tampoko. Ora ku ami ke hasi. No, mi ta, e no ta juist un problema. Mi ta kere ku ora ku tin hendenan ku ta ekspresá ku no konosé un hende, ta ekspresá, wak, Patrick, mi a bisa e un rato ei, mi ta un hende ku ta penetrá hopi riba kaya. Ora bo ta skucha komentarionan, bo ta skucha lokual ku ta wòrdu vosiferá dor di sierto hende ku probablemente por ta nan no ni konosé bo. Anto e kosnan ei ta ta yega na un sierto momento ku bo ta bisa, ey, wanta un rato aki, ban touch e tema aki. I i i orguyosamente mi mester bisa bo ku mi ta tin sinku kolega di mi di partido ku ku nos a sinta den un forma ameno papia. Mi ta mi ta un tremendo amigo di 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 Malon Snake. Mi ta mi ta hopi bon ku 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 diferente kandidato riba lista, Arthur, Benny, ke men, Mike mes, ke men, ami no tin problema. Pero mi ta kere si ku at some point pa bo frena komentarionan negativo, komentarionan ku no tin ni sinti, no tin sentido bo hasi tipo di kosnan aki, mi ta kere ku ta e momento mas mihó ta pa bo tackle e kosnan aki personalmente. Ami no ta gusta papia cierto tema na telefon pasobra mi ta kere cu e balor di sinta wak un hende den su cara papia cune face to face ta e miho manera cu bo por atende cualkier diferencia di opinion cu bo tin. Wak diferencia di opinion tene tene hasta na bo cas tur caminda. Ke men ami no tene anto p'esei mi a bisa cu ora mi a scucha Speed ta bisa mi cu den de mi ta sinti cu Boso partido ta hasi hopi bla bla bla, el a menshoné tambe den un programa. E ta touch bo tambe pasobra ku mi tambe ta forma parti di avp. I mean, ainda mi no a dirigí un karta pa pa Mike of partido bisando ku Melvin Tromp lo ta bai retirá. Si esei ta e kaso, anto ora mi ta kere na lon e karta kaba. Pero mi no mi no ta mi no ta mira e e direkshon ei. Pasobra mi ta sinti ku si tin diferensia mes di opinion, si tin pensamentu otro, tackle e personal pa bo sa di e persona su boka kiko ta lokual ku ta pasando. Pero no no. Si si mi resumí, pasobra mi ta mi ke bisa ku mi ta un tiki sorprendí di e e tema aki, no ni bo ripará, Speed mes a lanta bai laga mi so den e guera aki. Sí, sí. Si mi komprendé bon, si mi por resumí, si mi ta resumí korekto, korigí mi si mi no ta korekto, despues di elekshon bo ta sinti, despues di e último elekshon, pa segun mi bo ta tin un tiki disgusto promé ku elekshon kaba riba e nomber ku bo a haña. Bo no a keda muchu kontento. No, wak, laga mi bo te bon kla. Ora ku nos a papia, nos a papia diferente idioma den e partido. Nos a bisa ku ta bai tackle henter e asuntu aki den un forma ku kada kandidato den un forma individual ta papia ku e lider di partido. Lamentablemente e no a tuma lugá. Esei no tabata un issue pa bo bai over na desviá di lokual ku ta e e e e reden atras ku abo ta disidí ku bo ta bai komo kandidato riba un partido. Ora bo a bisa bo rato ei, pueblo ta aprobá, pueblo ta desaprobá. Si Partido di Pueblo Arubano, avp, na 2017 a bai asina leu ku nos a traha asina hopi proyekto. Mi tabata forma parti di di un di un frakshon segun mi mas kreativo, mas fuerte ku tabata para pa lokual ku ta e e benefisio ku ta ku ta ku ta ku ta eigenlijk kumpli ku e deseo di pueblo. Wak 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 kon Aruba a desaroyá i kiko tabata e pago di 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 pueblo pa loke tabata resultado di elekshon. E no tabata lokual ku pueblo tabata ex òf partido tabata expect. Mi sa bisa bo rato ei, tur desishon ku tin di haber ku un politiko, sea bo ta keda òf bo ta bai, ta pueblo ta disidí, pasobra ta nan ta esun ku ta bota bai nan. No tin niun politiko ku por bota un politiko ei riba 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 un posishon, sea komo minister, bo por por ta bo por dun'é un voorrang si riba sierto kosnan, pero mi mi number No tabata E problema. e problema. E Pero problema despues di ta ta, eleccion- e problema tabata ta si ku si nos ta papia di perform, dus loke bo ta bo ta perform den e periodo ku bo ta tin. Amo a skohe pa mi hasi un trabou ku praktikamente un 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 parlamentario sin salario, sin stemrecht. Ya, ma si e gratuito. Awe bo tin hende ku ta detení nan pasobra nan bai mishi ku kosnan di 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 stichting di fractie. Amo a hasiel e gratuito. Ya. Cuatro aña. I bo no ta sinti ku bo a wòrdu beloon p'esei? No, no, e beloning no ta bin di parti, e mi no mester bin di parti di partido. Bo mester rekonosé si. Esei mi ta duna bo un number ku bo ta bo ta sinti bo kómodo. Beloning ku rekonosé ta otro kos. So ora bo di, wak, ami no tin mester regalo. Si bo bisa por mi kuminsá bisa, mi tin, mi tin seis ruman, ya, mi ta e mayor legítimo. Mi tin un ruman Ivani tata ku ta mi mayor. Mi tin un ruman muhé Ivani tata ku segun mi ta un tiki mas grandi kuné. Ya, dus niun di nan. Bo no haña Melvin Trump ta bisa, Ey, duna Rudmilo un trabou pa mi, duna Sandro un trabou pa mi, duna Ronnie mi ruman. Al contrario, hendenan cu tabata ta hunto cu mi den partido avp a condena mi ruman homber cu un contract te cu vigente te cu 2022, otro aña. Y mi a bis'e, no bay bringa gueranan aki cu e hendenan ey, pasobra nan a demostra mi cu nan no ta mi amigo. Ora mas pensa Drumi, bai kaya ku bo, ke men e e e e e iba lucha huntu. Anto al final bo ta kondená un ruman hòmber di mi? Bo ta bisa ta mi ruman hòmber? A bisa tende bo ta bo ta kome, bo ta baña, bo ta bebe, keda trankil. Pasobra at some point por ta kosnan ta bai drecha pa bo sin pasobra bo no ta un hende ku ta ku tin dos man mará. Bo mira? Kiko di pasa awor Melvin? Partido nobo? Otro partido? No, no, no. E, e partido nobo, e partido nobo tin hopi hende ku drumi ku sompia riba nan kaminda. Ta sera drumi riba barriga ku sompia, drumi riba lomba ku sompia. Wak, nan mi splika bo un kos. Ami ta sinti ku um, watikistanan tabata wòrdu kritiká den un partido ku mi ta sinti ku mi ta hopi leal na dje. Dus e cuestion cu a core un redashi of bay bisa bo Melvin ta papiando di bay lanta un partido nobo, tende. Un hende m'a comenta cune, si no tin respet pa locual cu ta regarda e watikistanan, un ta mi so. Benny Sylviana tambe ta bin di liña di wati. Un Edu Vos tambe ta bin, ta sobrino di wati. Tambe ta bin di liña, e mesun liña ei. Un John Vos ku tabata para semper pa partido. Ke men, at some point, si bo ta mira ku e hendenan aki no ta wòrdu respetá, bo tin e derecho di vosiferá. Bo bisa, tende, tende, si ta asina ki nos ta trata, nos ta wòrdu tratá, anto ora nos por, nos por lanta Aruba. E kos a bira manera, el a kai den tera fértil, laga mi bo te asina aki. Bo komprende? Mas hende papia. Sí, i, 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 i ami, wak, e no ta kuestion di, di, di papia un kos, anto bo no ta para su tras, pero mi ta kòrda bon bon ta ku ken bo papia, un kolega di mi di partido. Por ta un preocupacion lo la himbe, anto e cos a bira un un. Pero e no ta den bo mente ora aki pa lanta Aruba di nobo? Ami semper ta bisa, nada den den e mundo aki, den bo bida diario, nada no ta imposibel. Pasobra mi ta bisa bo un cos awor aki, aki tres cuater luna mi ta haña un contesta cu mi no ta di acuerdo cune, mi ta bisa nan ok, te aki mi a yega cu bo. Bo ta bisa mi, hey no, pero. Tende ki hermano, dia diesun di november ba papia un otro idioma ku Patrick Pascal. Des den bida opshon ta para semper. Meskos ku ma ma i mi ta gradesido no, mi ta hopi gradesido na partido pasobra mi ta bisa bo frankamente mi no a drenta avp ku ningun intenshon di bai karga ningun posishon di partido. Mike Eman ta testigo di esei pasobra mi a bis'é, si bo kier bo ta buta mi number 30 riba lista, pasobra mi no ta tin ningun interes. Ya, pero tanten ku Mike Eman no yama bo pa un reunion one on one, lo bo no atendé ningun otro reunion na kas di partido i lo bo no sali pa avp òf papia den nòmber di avp. Exactamente. I si e no yama bo, ki ta pasa? At some point bo tin ku saka bo konklushon. Claro. E e punto ei bo no a alkansá ainda. No. Ainda bo ta I mi ta i lo mi lamentá bastante paso Patrick si tin un hende ku a a sirbi no solamente interes di e partido aki pero tambe di su hendenan ku ta kere den e partido aki fiel no mas fiel e ku mil amor pero bo mahin ba guera ku hopi hende politikonan di kontra partido ma hasi denunsia. Ya, kontra un prome minister. Ke men, mi, mi no ta kuestion ku lo mi no tin e, e interes pa sirbi e pueblo aki. M'a demostrá kaba ku si den kuatro aña m'a sinta praktikamente tur dia na kas di partido, anto e ora ei mi ta puntra mi mes e ora ei, hermano, nos ta bezig ta vòlg deseo di otro hende pasobra ami no por Kere ku e e forma pa silensiá partido ta silensiá su mes ku mi lo por ta bini di lider di partido. Mi no mi no mi no por kere, laga mi bo tin asina aki. Pero atrobe at some point si mi bisa bo un biaha, mi bisa bo dos biaha, mi a manda bo, mi a dirigí un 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 message, ey, telefonis no. Ban papia personal. Mi a topa bo personalmente, mi di ku bo personalmente. Tin kosnan ku mi ta sinti ku mi no por papia di bo telefòn mas. E kosnan aki bo tin ku tackle nan personalmente. E no tin nada di haber ku lo mi ta disgustá, e no tin nada di haber ku lo mi kier bai over na falta rèspèt na ningun hende. No. Mi a skucha muchu komentarionan negativo ariba kaminda, riba kaya, ku ta hasi, i mi semper ta bisa, mi ta un hòmber di kaya. Ora mi bai kaya, tin un motibu. I hopi bes tur hende ta keda asombrá kon mi ta yega na sierto informashonnan, ta pasobra mi ta busk'é riba e parti mas importante ku ta kaya. Kaya ta e universidat universal mas grandi ku tin, te bo ta siña tur kos, bon, malo, whatever. Dus atrobe e no tin nada di haber ku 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 lo mi kier bo sa buta sierto hendenan op z'n donder weet ik veel. Se no ta se no ta e doel. E doel ta let's get this thing over, ban papia manera hendenan responsabel madura, mi no ta un mucha chikito ya, dus ban hasi kos aki di un forma mas adekua i komprondé otro di un forma respetoso. Mi ta kana ku un Riba mi celular bo ta haña un dicho cu ta bisa, No tuma mi bondad pa mi debilidad. Pasobra mi no tin ningun debilidad. Al contrario, mi ta sirbi mi mes, mi ta para pa partido aki pasobra mi ta convenci y ta esey ta locual cu tabata aggravate mi pasobra mi ta scucha Speed papia ta bisa cierto cos. Bo ta sinti bo aangesproken pasobra mi tambe ta forma parti di avp. Anto mi ta mira tanto ku, mi ta mira ku gobièrnu ta birando real estate, tur hende ta den silensio. Mi ta sinti ku tin asina hopi problema ku ta asotando awor aki, mi ta mira ku sindikatonan ta bezig ta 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 kuminsá move pasobra nan a ripará ku nan a wòrdu engañá. Ta kosnan ku Partido di Pueblo Urbano, avp, a bisa nan kaba. Awor, si bo no kier atendé òf duna un oudiensia pa yega na na un sierto komprendimentu ku otro, pasobra nos yama nos ta yama nos yama otro nos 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 yama kolega di otro. Kiko ta e motibo ku nos no por papia mas? Ya. Melvin, mientras tanto, bira dos ora mas cinco minuut, dus ba, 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 ba come tur nos minuutnan bai kuné. Manera semper. Manera semper. Eh, mi ta spera ku bin un, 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 un desenlace ku boso a haña otro riba e tópiko ku ba trese padilanti. Mi ta sinti ku tin un problema serio di komunikashon einan i mester bai atendé kuné. I Melvin Tromp ta bisa boso kiko, te awoki mi ta avp, mi ta simpatisá ku e partido. Pero tur opcion ta abri. No, no, si, si, mi ta kere ta, e ta hopi importante, Pedro, pasobra cu con cu bay bin, si mi por a dedica diesocho aña di mi bida den un partido, at some point mi ta kere cu mi tambe por tin e derecho di vocifera, bisa, hey, this is what I want, let's go this direction. Pasobra nos no ta kinan pa bringa otro, my friend. Mi no, anto mi ke haci bon cla. Mi no ta kinan pa bringa interes manera ku ta wòrdu papia riba kaya ku Melvin Robinson ta bai parlamento. Ey, kuatro aña largu mi tabata vosero di e partido aki i tambe di frakshon. Mi tabata bringa tur guera kontra di tur lokual ku mi ta kere ku tabata ta momentonan di inhustisia. Ma mira mi a pidi un depchi? Apsolutamente. Dus e spekulashonnan ku ta bini di diferente ángulo. Ya, mester stop. Anto ta ei ta caminda cu mi ke sinta papia kende nan aki personal. Pasobra mi ta kere cu, mi ta kere den e parti di liderazgo di Mike Eman den su totalidad. Pero at some point hende por wordo doctrina door di otro hende. Por. Ta hende bo ta kere. Pero esei no ta bay nifica cu nos mester bira drenta den un silencio anto bisa un cos of haci otro cos pa motibo cu no ta haña atencion. No. Nos tur ta hende grandi, ban face e locual cu mi ta sinti cu no ta bay bon, anto esey ta haci ora ey cu mi ta mi ta pidi alsnog let's get this thing together. Pasobra tin asina hopi cos cu ta wordo papia y asumi door di por ta hendenan cu no ta contribui cu un dipchi den partido, pero si ke vocifera y dicidi pa partido. Anto ey ta caminda cu mi ta sinti cu e cosnan no ta bay bon. Melvin danki pa bo tempo, danki pa bo bishita No, awe cerca danki na nos bosnan. y nos a comparti bo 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 opinion y plataforma aki manera bo sa ta bo cas, bo ta anytime bon bini e cerca nos asina bo por vocifera bo opinion, ta bo opinion e ta, pasobra esey Ta bo ta doño di dje. Nos no ta doño di bo opinion, ta bo opinion y bo ta bis'é di bo corazon y nos ta spera cu pronto por bin un algo nobo. En teoria nos ta sali for di e parti aki. Pero awe, diesun di november, Melvin Tromp no ta contento con ta atendiendo cune den seno di partido. Ta spera cu e pone atencion, spera cu despues di dedica diesocho aña na partido, na politica, E por haña e e reconocimiento of e atencion pa por vocifera loke e ta pensa y pa mira e direccion cu e partido ta bay yendo si e ta bon of no of ta adapte of ta haci cosnan diferente. Hecho ta cu e ta sinti cu e ke papia pero ta manera e cos no tin orea of no tin tempo pa scuche. A bira dos or mas ocho minuut oyente nos yama bo danki pa bo sintonia nos a horta ocho minuut di bo tempo awe mimi. Pasa un feliz atardi mañana merdi nos ta den e mesun ora. N'e mesun emisora. Te mea.